Болх багарбина цо, тӀаккха болх багарбина ца Ӏаш, хӀара мовлид дешар беркате хиларра, кхуьнца хиртало хила йиш ца хиларра, тӀаккха мовлид дешчахь дукха шайхаша а, дукха эвлаяаша а, дукха мазхӀабаш дайша а тешалла дина долу тешаллаш хьагулдина оцу муаллафо, и жайна хьагулдина волуш волчо. Вайн беркатана гулдина а ду иза, Истамбулера хьадеана а ду иза, тӀаккха цо цигахь уггар хьалха аят далийна. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Вай даим дуьйшуш ду и аят. И аят коьрте далийна цо шена, ша стен тӀера дӀаволалуш ву хаийта. وما أرسلناك, оха хьо вахийтина ма вац, я Мухьаммад, ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إلا رحمة للعالمين, Ӏаламана хьо хьахийначу меттехь, массо а меттехь къинхетаманний. Дуьнен чу валале а, иштта хьо вовзале а къинхетам бара хьоьца, дуьнен чу хьо вевзича а къинхетам бу, хьо гучара вукху дуьнене дахаре, вукху дахаре вахча а къинхетам бу. ХӀунда аьлча, кхин хӀума ца хилча, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما боху даим вай дохкуьйтуш долу салаваташ, иза Къуръан чуьра ду. إن الله, баккъалла АллахӀ Дела, وملائكته, Делан маликаш а, يصلون على النبي, Мухьаммад пайхамарна салават дуьллуш. Чу йиллира Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вазвеш мовлид дешар, и дерриге а салават ду, и дерриге а цуьнан фазилат вай дуьйцуш дерг. Делахь а даим ца حمدا لمن أبدعت, и Джамалуллай, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна, воккха, Дала дика дина стаг ву иза, тӀаккха вайна и хилар доккха хӀума а долуш, хӀара къаьсттина Нохчийчоь хӀара буьйра оцу мовлидца дуккха а хӀуманаш чоделла, хазделла а ду, делахь мелла а нохчийн маттахь аьлла а, мелла а адам кхетар доцучу агӀор аьлла а, иза мовлидо хӀун боху, цуьнан хӀун бахьанаш ду дагардеш дерг. ТӀаккха жехӀил нахана, ладоьгӀучунна кхетийта. ТӀаккха иштта и мевлидаш хилча, оха дешна нахана дика хир ду иза. Вайн юкъахь даьржар ду и, Дала мукъалахь. И беркат мовлид дешначу меттехь боху, оцу меттехь тешалла а деш. Мовлид дешначу меттехь цхьана шарахь хӀинца хӀара минот, юха и минот тӀе кхаччалц, ши бутт дӀа а баьлла, 12 бутт дӀа а баьлла, и хан тӀе кхаччалц маликаш лаьттар ду боху. Цара цхьа хӀокху цӀийнан охӀланна доьхуш хир дац цара, хӀокху куьпахь доьхуш хир ду цара, везан Дела, къинхетам бе бохуш, иштта дехаре хир ду боху маликаш. ТӀаккха маликаш вай къобалдеш, вай иман диллина ма дай къобалдеш. ТӀаккха 1000 къинхетам тӀебуссур бу боху, доккха маьӀна долуш ду, 1000 нур тӀедуссур ду боху, боккха къинхетам бу иза, 1000 бала а, гӀайгӀа а дӀа а ойбур ду аьлла, меттехь яздина ду. ТӀаккха Мухьаммад пайхамар вазвеш мовлид дуьйшур ма дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, вайн пайхамаро ша везначо бен и дуьйшур ма дац, ша веза а везна, и мовлид дешна волу стаг, и шеца ялсаманехь цхьаьна хилаза а вуьсур ма вац. Онда тешалла. Веза хила волчу Дала хӀара массо а меттахь къобалдойла хӀара мовлид дешар. ХӀара мовлидаш дацахьара, эвлаяийн беркатца, церан беркатца гӀуьттуш шовкъ яцахьара, зикарш дацахьара, кху чохь дуккха а хӀуманаш эшаме дахана хир дара. Дуккха а хӀуманаш эшаме дахана хир дара. Эшам хир бара, хьуьнца а эшам хир бара, хица а эшам хир бара, лаьттаца а эшам хир бара, хьайбанца а, гӀолодурца а, оцу Ӏалам ша дерг дуьхьал даьллий те вайна аьлла, эшам хир бара вайн. ТӀаккха вайн дегнаш дарделла делахь а, тӀаккха къизалле даьлла делахь а, дукхахболчеран даьлла ма ду вайнаш, вайн ца даьллача, хӀара бахьана, хӀара гӀуллакх бахьана долуш, мелла а цунах салац хуьлуш, мелла а тӀетовжийр йолуш, и гӀатта йолийла цӀе хи тоьхна дӀайуьйш санна, иштта лаьтташ ду, хӀокхунна латтош ду. ТӀаккха цундела хӀокху гӀуллакхашна ойла е еза, хӀара ден дӀалелаш хилча, хӀун некъ бу те аьлла, кегийчара а ойла е еза, баккхийчара а ойла е еза, хьуна беркат ма доккха хилла-кх аьлла. Иштта веза хила волчу Дала кху беркатехь латтадойла вай. Вайн дена, нанна гечдеш, йишина, вешина гечдеш, вайна гечдеш Дала, вайн лулахошна Дала гечдойла, вайн юьртахошна а Дала гечдойла, вайн махкахошна а Дала гечдойла. Дала къинхетам бойла. Иштта ала лиира суна. ХӀунда аьлча мовлид, хӀара иштта цхьа кхо стаг вовшахкхетта олуш болу мукъам бац, шена делла долу шариӀат. Хьуна Ӏеха тӀетоха дац, хьо аз тӀе цхьа ши хӀума диц, хьавале цхьа жайна хьоьца хӀуна дагадеана хьо, салават аьлча. Дала Къуръан чохь, астаӀизбиллахӀ, ва ма Ӏалал Къуръан аят далийна, салават хьакъехь. Пайхамар аьлла: «Ман салла марратан вахьидатан саллаллаху таӀала Ӏашара маррат». Элчан хьакъехь цхьана къонахчо цхьа салават делча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ша оцу шен лай хьакъехь 10 салават дилла боху. Цо 10 салават диллахь, 100 салават дилла ша, 100 салават диллахь, 1000 салават дилла ша. 1000 салават цо дилли боху. Хьаррамаллаху Ӏалан нар. Цуьнан доьгӀанна жоьжахати хьарам йина ша боху. Цуьнан дегӀах къинхетам бина ша боху. И цуьнан са долучу хенахь, цунна хир йолу ялсамани билгал а яьккхина, цунна ша хир волу декъала хир йолу меттиг гайтий бен, цуьнан са оьцуьйтур ма дац ша. Ахь са далар гӀало вайн мел ю хууш ду, оцу кепара Дала ша къинхетам бийр бу боху. Шен элчан хьакъехь салават дилла вицвелларг мила велахь, Ӏалайхиссалату вассалам, и ялсамани боьду новкъа вицвелла, жоьжахати боьду новкъа ваьлла шуна боху. Жоьжахати. Цхьана къонахчо доӀа дича Деле кхойкхуш, цо хьалха, тӀаьхьа салават диллина дацахь, и доӀа оцу Делан Ӏарш кӀел хьала а доьдий, цхьа пардо ду боху, и хадо ницкъ ца кхочу, юха динчунна тӀе вахьа долуш ду шуна боху. Цо хьалха, тӀаьхьа салават диллинехь, Дала шен къинхетамца, оцу шен элчанах бина къинхетамца, Саййидул Мурсалин, ша элчанийн эла хиларх терра, Дала тӀеоьцуш ду боху и доӀа. Дала и дукха дехкинчарах а, уьш безачарах а, церан шариӀат чохь, тӀерикъат чохь нисдойла-кх вай. Дала ийман чохь нисдойла-кх вай. Ши муьлхха алийша, вай юха муьлхха аьлча иштта. Вай, иштта велира? Да. Алийша. Юха дагадайта. Вай пайхамаре элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьайн умматехь уггар бӀаьрмециг нах муьлхха хир?» Салават ца дуьллуш долуш. Цундела бӀаьрмецкалло иза магош яц, бӀаьрмецкалла, уггар бӀаьрмецкалла боху хӀума ду салават ца диллар. ТӀаккха салават диллина волуш волчу стагана, цуьнан да хьахийне бен, и хӀокхо ма баххара, и мел буй, дӀакхайкхийна хир бац боху. Оцу хьенех кӀанта салават диллина аьлла, да юкъавалор ву салават. Оццул беркате ду боху, я РасулаллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьаэца оццул сиха дуьнен чу хьан дохкуш долу салаваташ хьаэца муха ницкъ кхочур бу хьан аьлча, Дала кхоьллина цхьа малик ду боху, хӀинца вай вешан бӀаьрга хьа ца гича, атта ца теша хӀума. ХӀинца и цхьа хӀума хӀоьттина йоццушехь, кхечу дуьнен, кхечу пачхьалкхашка къамелаш деш Ӏаш ма дай вай, вовшийн гуш, гуш ма яй, вовшийн киса ма яй. Оццул долуш долу малик кхолла Делан ницкъ бу, оцу малико масийтта, шен дегӀаца масийтта агӀо йолуш ду боху и малик. И цуьнан лерган, хӀокху лергана хьахезаш ду боху иза, иштта хьахезаш, хьахезаш, хьан мел дуьллуш долу салават, тӀаккха и салават пайхамар иштта хьенех кӀанта салават диллина волу боху. ТӀаккха пайхамаре хаьттича, ахь хьан муха уьйцур ду, муха ларор ву? Дуьнен чу хьаьжна болуш болу малх, цуьнга ладогӀа, шен нурах кхоьллина малх бу иза. Цо дӀатоьхна йолуш йолу зӀаьнашка а хьовса дуьнен чу. Цо яххачу кхачо. И салават хьа а уьйцуш, и сей даккхарехьара, ницкъ кхочуш хир ву ша, Дала ницкъ белла шен. ХӀунда аьлча Ӏаьржа боккхачу хӀорда цхьаьна дӀакхочуш, зӀе тухуш ду и малх. Цу кеппара и зӀаьнаш дӀатохаре терра, цуьнан хьа а уьйцуш, хьагулдан ницкъ кхочуш хир ву ша. Иштта беркате ду салават. Веза волчу Дала къинхетам бойла. Амма кхин а ала ши дӀадоьхна шуна. Иза мовлидаш дуьйцуш хьокъехь ШафиӀис тешалла дар бахьана долуш, даккхий Ӏаламаш тӀеэцна вайн мазхӀаба, вайн ахӀлу суннат вал жамаӀат болчу наха. ШафиӀи ша чӀогӀа дуй хьуна, оцу тӀерикъатах чӀогӀа дезаш хилла иза, и тавассул чӀогӀа лоьхуш хилла иза, и бохург ду, шел хьалха орцах вала стаг вуй те аьлча, и тайпа ойла хилча. ХӀинца и тайпа хӀума дуьйцуьйтур доцуш цхьа зама а еана вайна, хӀинца а дуьйцуш хилча, цунна дуьхьал дош ца олуш Ӏийр бац. И ШафиӀи вайна дукха хӀунда веза везаш ву аьлча, шел хьалха дӀаваьлла волуш волчу Хьанафина тӀе а вахана дуй хьуна, Деле дехна цо. Дехий, истигӀасатан гӀовсан лехна цо. Иштта чӀогӀа хӀара мовлид дешарца кхуьнца вайна гӀо хир ду бохуш, иштта чӀогӀа кечам бина ШафиӀис. ТӀаккха Хьасан ал-Басри воккха эвлияъ ву иза, къуддиса сирруху. Оцо чӀогӀа тешалла до, тӀаккха цо дина тешалла муха ду аьлча, и ша дукха жовхӀарш духкуш, уьйцуш, и хӀума дукха чӀогӀа лелош стаг хилла иза. ТӀаккха барамчот йоцуш, и жовхӀарийн, оцу бриллиантийн церан цӀе а тиллина цунна иштта, цунна хазахетийта иштта лелийна стаг ву иза. Амма и цхьана дийнахь Дала дага а тесна цунна, Мухьаммад-пайхамар вазвайтар нахе дага а тесна цунна, базара а ваьлла, кемпеташ санна дӀадекъира боху цо и бриллианташ, и жовхӀарш. И цхьа жовхӀар хьаэцча муха дара те аьлча, Мухьаммад-пайхамар вазвеш мовлид деша, хӀокху маьӀӀарел долуш долу и хӀума цхьа къепил ягӀар бац цунах. Оцу къепил тӀе йоьттина туька кечъеллал бахам багӀар бац, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна и туька а йолуш шайн баха мегар болуш цуьнан доьзалхо. Оццул деза дара боху и хӀора луълу, маржан, зубаржад, тӀаккха якъут, и дуьнен чу ур хӀорданаш чуьра, гӀум чуьра, ва тӀулг юккъе, лаьтта юккъе дукха хилла уьш. ТӀаккха оцунах цецдаьлча адам элира боху, веза хила волчу Дала шен и Ухьуд-лам дашо бина шен дола бичи, Мухьаммад-пайхамар хасталуш хӀокху дуьнен чу и дӀабоькъуш волалур ма вара ша. Юха иштта, цара и иштта хӀунда дуьйцу? Турпа Ӏелас аьлла, Мухьаммад-пайхамар вазвеш мовлид дешна волу стаг, иза бусулба дин дендинчул мел бу цунна аьлла. ТӀаккха Ухьудехь, Хьунайнехь, гӀазотехь декъала хилла болуш болу шухӀадааш болу мел бу аьлла. И хӀунда аьлча, шаьш догӀмаш хедо, шайн догӀмаш хедойтуш, оццул шайн дезаш долу дегӀ меженаш дӀа а луш, цара чӀогӀа къахьегна, хӀеттехьа а хӀара зама Ӏеса а хир йолу дела, хӀара зама и тайпа хӀуманаш гӀехьа тесна а дуьтуш хир йолу дела, хӀара мовлид дешар беркате хир долу дела хӀокху заманчохь. Цара иштта дина тешаллаш ду уьш. Иштта не а дац уьш. Шена тӀехьа доккха кӀарге йолуш ду и дешнаш церан, иштта дӀааьлла делахь. Веза хила волчу Дала оцу беркат цхьаьна дойла вай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Иза вай Дала, пайхамара боху деза, жиммал али, оцу вай эвлаяэх лаций хӀума ала деза хьо хьанна, массарна, хӀунда аьлча Дала ша охьа ца вича, Дала ша кхетам ца беш пайда бац стагана. Ша ву и санна стаг бахьа гӀуллакх ца хуьлу. Хастам хилар волу шен ницкъ массо а стаг балан кечвеш ву. Аьлла, ара суна, ша дӀакхоьхьуш волу некъ хӀун некъ бу, стагана дагатосу. ТӀаккха иза хьалха санна устаз боху вуьйцуш болу и баккхий нах вай мел ву дичи, дукха бисна а бац. ТӀаккха цара шайн билггал муӀжизат долуш хилларш дӀабойла, иштта. Схьа аьлла иштта, вай хӀара даима дийнахь буьйсанна белла нах дӀабухуш, ша зуькарш деш вай лелаш ма дай. ТӀаккха цунах лаьцна ахь хӀума аьлча, бакъдерг суна а хазахетар ду, кхарна Ӏали вай а хетар ду. ЖамаӀат, кешам боху бен, зим чӀогӀа кхоссачу аьлла. Кешам боху бен. Эла, бакъдерг дийцича, и бохуш дерг, иза мел хала ду, сайна хала дуй хаьа суна иза, хӀунда аьлча халчуьйтуш хӀуманаш ду уьш, хӀунда аьлча иза дӀакхаьчча дийца, иштта хьан дийца аьлча, хьан дийца, дӀаала аьлча, дӀаала, иштта а доцуш, мелла а зуькар охлун хазахетар да лууш, дича юха хьайна хаза санна ницкъ долуш, иштта хӀуманаш ду оцу юкъахь. Иштта доцуш дац иза. ТӀаккха иштта цхьа хабарш хуьлу-кх вайн, иштта дӀакхаьччахь, иштта хьан хабар ала, дийца ала. Оцу, иза кхераме хӀума ду иза. Эвлаяийн хьокъехь долуш долу хӀуманаш, ахбарш шаьш ду, хабарш дуй дуьйцуш ду. ТӀаккха къиссаташ, хабарш, дийцарш, уьш шаьш ду. Хазаинаш, хаза хӀуманаш, уьш шаьш ду. ШиӀранаш, тӀаккха назма а эвлаяэх, иштта хаза дуьйцуш. Иза ша ду. Уьш дийца мегар дуй те аьлча, уьш дийца а мегар ду, уьш баха а мегар ду. Делахь эвлаяъ шен кхин болх бу Дала гергахь, элчан гергахь. Къуръан чохь болуш, суннатехь болуш. И белхаш, хӀокху заман чохь уьш хала ду, дийца а хала ду, ала а хала ду, хьо галвер вуй хаьа хьуна, хьо галваьлча юха нисвала хала хир дуй хаьа хьуна оцу тӀехь. ТӀаккха къаьсттина эхир заман бахкийтина, хӀинца вайн дола деш болуш болчарах ала хьан нислахь а, хьуна цхьа хало йоцуш хир долуш дац. И хало бохург хӀун ду? Хьо хатта хилахь, вехха хьайн дегӀ деха дезар ду, вехха дӀаваха везар ву. Хьуна вахьа а виллина, цхьа 1000 гӀаж дохийтар гӀоле ю хьуна. Вахьа а виллина, букъ баха, цхьа 1000 гӀаж еттийтар гӀоле ю хьуна, и ца дуьйцуш. Ткъа дуьйцуш хилчи, дийцчи, и мелехь а хир долуш, и шовкъехь а хир долуш, тӀаккха гӀовс хилийла, и вели хилийла, церан хьокъехь аьлла долуш долу, иза синкхача хилча, ала гӀерташ, синкхача хир долуш хилахь, и дийцаро хьуна зе доккхур дац. Амма иза хабаре а даьлла, хазаинашка а даьлла, къиссате, шиӀре, хабаре, элира, бахара, оцу тӀехь ма дара иза аьлла. И сан нислахь, шун нислахь, и гайна кхача бен бац и тӀаккха. Дуьне ду и. И дуьне ду. ТӀаккха гӀовсо гайтинарг бакъ дуьне ду. ХӀара харц дуьне ду. ХӀора харц дуьне вайн дегӀан дилха ша дерг а, хӀокху харц дуьненна ду вайн иза, вайн кийрахь долуш долу. ДогӀу са иза бакъ дуьненна ду вайн. Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, и да, вайн Дала, и АллахӀ, вайн АллахӀ Дала кхоьллинчу заман чохь Адам пайхамар, иза дукха веза кхоьллина хилла вайн Дала. И веза хӀунда кхоьллина? Адам пайхамар кхуллучу хенахь, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу лаьтта бесташна хилла Адамца. Къорза хилла, чӀамар хилла, цхьанхьа кӀай хилла, цхьанхьа Ӏаьржа хилла, цхьанхьа мокха хилла, хӀинца Индехь цӀе бу, Пакистанехь мокха бу, тӀаккха Африкехь Ӏаьржа бу, вукхунахь кӀай бу, иштта и бесташ хилла цуьнан, цуьнан зуьрех хьада дезаш ду. Ваша бик цуьнан оцу лаьттаца, цуьнан дегӀаца хир бу. 700 мотт хууш хилла цуьнан. 700 мотт вистхила йиш йолуш хилла. Амма и Адам пайхамар кхуллучу хенахь йоккха къайле хилла цхьа хӀума. Иза инзаре доккха хӀума а долуш, и вайна кхуза кхачар, вайна кхузахь цуьнан бух карор, Къуръан чохь и хилчи, амма иза кхузахь бух карош хилчи, инзаре доккха хӀума ду иза. Ийман долчу стагана, ислам долчу стагана инзаре доккха хӀума ду. ХӀунда аьлча иштта сийлахь волуш волу Адам пайхамар, цуьнан букъера Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нур диллина даьллачул тӀаьхьа цуьнан тӀамаре, цуьнан букъера хьадаьккхина латта хилла цхьа хьаьхьа матта хилла. Оцу лаьттах вайн АллахӀ Дала дуьххьара, хурма дуьхьал гучуяьккхина дуьнен чу. Хурма. Хурма, вай юуш йолу хурма. И хурма дуьххьара оцунах хьаяьлла. Адам пайхамар хӀокху лаьтта букъа тӀе воссале, эзар, эзар, эзар хенаш ду уьш. Уьш дийцина вай дер дац, оцу цхьана хене тӀера хьадаьккхина долуш долу га ду Адам пайхамар вахьадеана. И хен оцу Адам пайхамар букъехь хьаяьккхина хурма, цуьнан истигӀасаталле и ша доккха догӀу ду. Иза догӀун кӀел баьхкинарш, оцу кӀел бахккалц, оцу хено гӀа тосур долуш дац, я заза дер дац цунна, беккъа лаьттар болуш бу иза. И мел беккъа латтахь а, оцу вукхерчеран чӀогӀа ницкъ болуш хир бу и хен. И хен мичахь хир бу аьлчи, вай дуьйцур ду Дала. Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта цуьнан букъа и хьакхоьллина долуш долу, дисина долчу оцу лаьттах кхоьллина йолу хурма дуьххьара Мединате нисъелла ю иза. Мединате нисъелла оцу хурмано Генаш дӀа а тесна, оцу орамаш тӀехь, шен генаш тӀехь, оцу ораме генаш тӀехь кхин а хурманаш яьлла. Дуьнен чохь чӀогӀа и хурманаш яьржина. Оцу массо а хурмано шен-шен хенахь хурма луш хилла, шен-шен хенахь цуьнан ниӀмат хьадолуш хилла. И хурма Адам-пайхамар цӀенна бухахь яьлла йолуш йолу и хурма, цу тӀе шен хенахь заза долуш ца хилла, ткъа заза ца даьлча хурма йолуш ма ца хуьлий. И даима гӀийла хуьлуш хилла, и массо а хурма оцу хурманах хьоьгуш хилла. Шен хенахь хьуна тӀе хурма хӀунда ца йолу техьа? Хьо шайла сийлахь яра, хьан зуьретах дара шаьш алий, оцу хурманаш хаьттича а, хӀокху метте Мединатехь дуьненан юккъера дог ду, оцу дуьненан юккъера дагахь дог шура кӀай ду. Оцу кӀайчу латтах дӀа а эдина, Мухьаммад-пайхамар нур, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьненашкахь даржийна даллалц садетташ Ӏаш ю ша. ТӀаккха маца тосур ду хьуна тӀе заза, тӀаккха шайна эхь-бехк ма луьйту шаьш хьоьца аьлча. Мухьаммад-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ван веана дуьнен чохь и шен гиначу дийнахь, тӀаккха шена тӀе заза а тосур ду, хурма а тосур ю. Мичча хенахь аьлла цо. Эцу арахь мел йолуш йолу хурманаш цаьрга тесбахьаш дойтуш, вогӀу волу Мухьаммад-пайхамаре маршалла а хоттуш, хеттуьйтуш Ӏийна ю и хурма. Мухьаммад-пайхамар Маккатал-Мукаррамахь дуьнен чу ваьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллаху акбар бохуш дуьнен чу валар нисделира цуьнан, ша дуьнен чу волучу хенахь 500 нанах харжа а хаьржина, оцу Аминатан 500 нанах харжа а хаьржина хилла и Аминат. Оццул дуьнен чохь болуш болу зударех чӀогӀа хаьржина а хилла и Аминат. Цуьнан кийра нур диллина, дуьнен чу волучу хенахь Аллаху акбар аьлла и дуьнен чу ваьлча, аренашкахь долуш йолу эмкалш езаш йолу, церан бакъаш гуш нур кхийтира боху. ТӀаккха оцу хурманна хиира боху: «Веза хила волу воккхун Дела ахь, хӀокху меттан кийрара хьаэцна, юха хӀокху кийра а вогӀур волуш волчу Мухьаммад-пайхамар дуьхьа, айхьа дуьххьара дуьнен чу ваьккхинчу Адам-пайхамар дуьхьа, цуьнан лулахь, цуьнан лула нисъяхьара ахь ша», аьлла, дукха Деле дехна бу. АллахӀ Деле дукха деха а дехна, Делан пурбанца Мухьаммад-пайхамар волчу лулах хьакхачийна и Дала. Шен орамаш тӀе хуьлу яйна, шен орамаш тесна. ТӀаккха и хурма вай пайхамаро хьехам бечу заман чохь куьйре йогӀий, тесбахь деш, марша вогӀийла хьо, Делан элча, бохуш, иштта тесбахь деш Ӏаш хилла. Дуьххьара Адам-пайхамар букъехь и хьаяьлла йолуш йолу хурма мелла хӀун дара техьа цуьнан марзонехь аьлча, дуьнен чохь мел болуш болу том бахкалуш бу, хӀаллакьхуьлуш бу, хурма яхкалуш яц, хӀаллакьхуьлуш яц. ХӀокху дуьнен чохь мел болуш болчу тоьма, массо а хӀуманна чам оцу хурмангахь ду боху. И чам хӀун чам бара аьлча, Дела везар чам бара, Мухьаммад-пайхамар везар чам бара, Мухьаммад-пайхамар нур оцу Адам-пайхамаре букъе диллар бахьана долуш, Адам-пайхамар дукха везар дара, Адам-пайхамар зуррият дукха дезар дара оцу хурман бу. Оцу хурман цӀе хӀун яьккхира те аьлча, дуьнен чохь мел долуш долчу Ӏаламо Дала хӀокху лаьттах хьа а кхоьллина, ялсаман чохь кечвина, ялсаманчера лаьтта букъ тӀе ваийтина волуш волчу Адам-пайхамар зурриятехь мел кхоллур долуш долчу хурмано веза хила волчу Деле дийхира боху, веза хила волу воккхун Дела. ХӀара Ӏалам, хӀара беца, массо а Ӏалам техкош, тесбахь дойтуш, хӀинца Мухьаммад-пайхамар марзо уьйцуш долуш долчу оцу хурман цӀе хаар пурба дийхира боху Ӏалам. Адам-пайхамар букъ хьадаьккхина латта, Делан элчан нур шеца хьакхаделла а долуш, хьаденна йолуш йолу хурма, дуьнен чу эхир заман чохь ван везаш волуш волчу ГӀовс Ӏовдин цӀарах Ӏовда аьлла цӀе а тиллина, и хурма дуьнен чохь кечйира. къинел, тишел дӀахӀоьттуш, Деле дехна-кх цо, везан Дела, воккхун Дела, Мухьаммад-пайхамар кога кӀелахь нисъе ахьа ша. И къанъелла, тишъелла йисинчу заман чохь цуьнах иштта охьахуу, хьалагӀоло, хьехам бо меттиг йина, оцу хурманах Мухьаммад-пайхамар шен букъа тӀе ваьлча, дуьххьара мохь хьаькхна дуьнен чу шовкъ Ӏаламехь оцо гӀаттийра боху, оцу хурманах. Мохь белира боху цо. Арахь Ӏехаш йолчу эмкалий санна мохь бара боху цо. Вай пайхамар цуьнан букъа тӀера вахьа а воьссина, цо цуьнан куьг ца хьаькххьара, цуьнан дегӀе кхетта шовкъо, оцу чохь мел волу асхьаб шовкъе ваьккхина. Адам-пайхамарера оцу хенан тӀера хьа а яьккхина, ерла йолуш йолу Ӏаса массо а пайхамаре хьакхаьчча, Сулим-пайхамаре кхаьчча а ю, цул тӀаьхьа вайн пайхамаре хьакхаьчча а ю. Хурмий Ӏасия цуьнца дустуш эр дац вай, Ӏалам устаз Велин хьал, и цхьа гӀовсалла бен дац. Дуьнен чу валале, ялсаман чохь шен хьокъехь кечбина хен болуш, оцу хенан цӀе а Ӏовда а йолуш, оцу хенан тӀера хьадаьккхина долуш долчу оцу ган цӀе вахьа доссочу хенахь Ӏаса хилла, цул тӀаьхьа Ӏаликъ хилла, цул тӀаьхьа Ӏовда аьлла хилла. ХӀунда дара и истигӀасатал гӀовсалла аьлча, оцу массо а пайхамарна керхьа долуш долуш долу и Ӏасий хьал къайлаха долуш долчу орцунна царна билгало яр боху. Массарна а билгало яр боху. И гӀовсалла муха дара аьлча, ялсаман чуьра хьадеана долуш долу, ялсаман чуьра хьаяьлла йолуш йолу Ӏовдин цӀе муха яра оцу гӀовсаллехь аьлча, Муса-пайхамар гӀайгӀане хиллачу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Муса, ахь гӀайгӀа ма елахь, ахь кханенна хьайн хьайбанашна даа доцучу хӀуманна ахь еш йолу гӀайгӀа ша хӀаваэ хьала а яьлла, ша дитташ тӀера гӀаш охьа а эгош, хьан хьайба дузор ду хьуна вай», элира боху. ШолгӀачу дийнахь элира боху Муса: «Муса-пайхамар, ахь гӀайгӀа ма елахь, хьайн хьайбан даа доцучу хӀуманна хьан гӀайгӀа дӀаяьлла, хӀинца цунна мала доцучу хӀуманна гӀайгӀа деш ю ахь». Меллаш лам дуьненал болуш лом буьххье а яьлла, цхьана хорша а ца йолуш, эцу меттехь меллаша аьхкина, хьала бухачу а яхана, меллаша хи хьалакхоссийтира боху. Оцу Ӏасано, оцу ялсамане чуьра Ӏовдин цӀарах деана гӀовсалла ду и дуьнен чу. Оцу гӀовсалло, оцу Ӏасана буьххьехь ши га хилла-кх, юсаелла, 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 Муса-пайхамарна хьалха ши ведар хи хьадеара. Хьайбано хи мелира. Муса-пайхамар, ахь тахана гӀайгӀа еш ю, шегахь Дала хӀокху дуьнен чу доссийна долуш долчу гӀовсаллина, эхир зама кхаччалц, стигланаш латтанаш кхаччалц хир волуш волчу гӀовс цӀарах билгало ю хьуна ша. ХӀокху хӀинца хьайна тӀебеанчу бодан гӀайгӀа еш ву хьо. Ахь гӀайгӀа ма елахь аьлла, эцу меттехь оцу шина ганах юсаелла, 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 хӀоккхул яккхий хилла, и дуьне дӀалоцуш селло а тоьхна чиркхаш санна иштта дӀахӀоьттира. И истигӀасатал дуьнен чохь цхьана меттехь бен деана дац, хӀокху дуьнен чохь мел йолуш йолу буц вовшахтоьхчи, оцу беца кхин цхьа буц ю. ХӀара-м дечкийн Ӏаламехь дерг ду. Оцу массо а беца юккъехь цхьа буц ю. Эвлияашна бен йовза йиш яц иза. ГӀовсо билгалйина, гӀовс цӀарах Ӏовда аьлла цӀе тиллина а ю. ХӀунда и Ӏаламехь лелаш долуш долчу хӀуманна и гӀонна йогӀуш йолу и буц, цуьнца дагайуьйлуш йолу и бецаш, ша тайпа хӀума ду и тӀаккха. ХӀинца тӀаьххьара еанчу заман чохь Ашабенд олуш цхьа аре ю дуьнен чохь. КӀезиг аре ю, хин юккъехь, цхьа жимма гӀайре ю. Оцу гӀайре тӀехь волуш волу Ӏалауддин олуш волу эвлаяъ дӀавелира боху гергара заман чохь. И дӀа а ваьлла, цо дӀатесира боху и меттиг. Нийса 21 шо даьллачул тӀаьхьа, и дӀа а тесна, 21 шо а даьлла, Ӏовдин 21 шо дӀа а даьлла, важа 21 шо тӀедогӀучу хенахь, оцу юккъе дукха юкъ йолаелла, дуьнен чохь юкъара бала тӀе бан безаш бара боху. И бала тӀебогӀучу хенахь, и Адам-пайхамар ваьхьа воьссина йолуш йолчу меттехь бала гӀаьттира боху вайн. ГӀаьттира кхин дукха йолчу. Ӏовдин орца ца даьллехьара, Ӏовдин гӀовс дуьнен чу гӀовсал чу ца деллехьара, Хизир-пайхамар оцу хӀорда кийра а вахана, оцу хӀорда кийрахь долуш долу дог Ӏовдина дӀа а гайтина, Ӏовдаш шовкъаца и дог тохадалийтина, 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 Делан къинхетамехь Ӏацина шовкъ ерзийна, и хӀорд дӀасацадинехьара, хӀокху дуьнен чохь дер долуш долу тӀофана, хӀокху дуьнен чу мел долу дукха дерг дӀадекъа дезаш дара. Эхир замана гӀовс хӀокху шина хӀорда юккъехь вацахьара, хӀара ши хӀорда ваьш тӀе а беана, хӀокху юккъехь долу хӀума дӀадекъа дезаш дара. Бу гӀовс. Делахь а 400 гӀовс шеца а волуш, сийлахь Къуръанца дагавуьйлуш а волуш, Хизир-пайхамарций, Ильяс-пайхамарций марха а кхобуш, Байтал-Мукъаддасехь ламаз деш, хьаьжин цӀахь Замзам хи а молуш, шен заманна ваийтина волуш волу гӀовс Ӏовда, хӀокху гӀайре юккъехь цуьнга орца ца дитинехьара, жиний хьал дуй, жиний эскарш. Цара хӀокху юккъехь мел долуш долу хӀума Ӏесалле а даьккхина, хӀаллакдаре а даьккхина, и ши хӀорд тӀе а хаьхкина, хӀокху чуьра хӀума дӀадер дара. Ялсамани чуьра дуьйна цхьа Дела реза а хилла хьадеана долуш долу гӀовса, гӀовсалла бух мичахь бу те аьлча? Дешчарна а деш, Ӏеламнахана а хаьа. И гӀовс я МустагӀис, Делан цӀе ю. Дала Мухьаммад-пайхамарна нур делла шен нур. Оцу нурх нур деллачул тӀаьхьа бен, и тайпа даккхий Ӏаламаташ гӀовсе кхочур дац. Я Велийю, Делан велияталла, Делан цӀарций бен, Дела вовзарций бен, Делан элча вовзарций бен, и вилаяталлаш дуьнен чохь тӀехӀоттар ду и Ӏовдин. И иштта бен кхочийла яц. Уггар чӀогӀа тахана Мухьаммад-пайхамаран нуран тӀаьхьа дедда дуьйцуш долу нур хьенан ду аьлча, ГӀовс Ӏовдин нур ду, хӀунда бала, дуьненан юкъара бала, хӀокху Адам-пайхамаран къамкъаргахь хӀокхахь болун дела. Адам-пайхамаран къамкъарг йолчу меттехь нисделла ду вай. Нухь-пайхамар дуьхьал нисделла. ТӀаккха аса иштта дӀасакхоссаделла, и хӀунда дуьйцу хьуна аьлчи, тӀееанчу заманахь, хӀокху тӀееанчу заманахь, тӀейогӀучу заманахь, Ӏовдин хьокъехь, хьаьжин хьокъехь шайн белхаш дӀабуьйлалур ма бай церан, йоккха зама, жима зама ма яй. Ӏелимнаха Къуръан дешарх, Ӏелимнаха тесбахьаш охьадешарх ца кхеташ йолу шовкъ гина а воццушехь, вуьйцу хазарх, кийранашкахь Дела везар марзонаш гӀитта а еш, хьаха ма виннехь, шовкъаш кхеташ хьан веана волуш волу ГӀовс Ӏовдин бешахь, инзаре адам хила дезаш ду. Инзаре исбаьхьа дика адам хила дезаш ду. Ца хилахь, ГӀовс Ӏовда даимана а хӀокху метте ладоьгӀуш халчахь хир ву. Веза хила волчу Дала тӀаьхье беркате йойла. Сан цӀена цунна иран бахалц. ДӀаделла дӀа кор аьлла, Ӏовда дӀаделлийта баккхал кор. Гани Ӏа къаьсташ дара, чу дукхар диара бах. Калугехь уьш бу, кхузара цхьанна. Вон, Гани Ӏа май къаьсташ, и хӀунда Ӏовда аьлла хаьттира шаьш. Гелнах схьара дӀавуллуш бу уьш. Цига мах беш бу уьш, элира бах. И телефон хӀетахь йина хӀу церан, и лелош. Дагадеана. Ӏовда, къуддиса сирруху, ша хиъна Ӏаш дӀатевжинчу меттехь, 4000 шера некъ бан йиш йолуш ву. Ша охьахиъначу заман чохь 12000 шера некъ бан йиш йолуш ву. Ша гӀаьттинчу заман чохь 24 эзар шеран некъ бан йиш йолуш. Шен ницкъ тӀегӀортийначул тӀаьхьа 28 эзар шеран некъ бӀаьрмегӀ тӀехула бан йиш йолуш. Хаа йиш яц цунна. Дела реза хуьлда шуна. Вай массарна Дела реза хуьлда. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. دائما نحن الحمد لله. الحمد لله. МаьлгӀа зӀаьнар хилийла, беттан селло хилийла иза, хьалабохуш болу буьртиг хилийла иза, ялтин буьртиг белахь, беца буьртиг белахь. Дала гӀовсан довзийтина долуш долчу Ӏилманций бен хьаладала йиш йолуш дац и боху Къуръан чу. Хьаладала йиш йолуш дац. ХӀоъий хьан къаста йиш йолуш дац хӀоъ. Цу чуьра дохна хьадала йиш йолуш дац. Хьайбан кийрара дохно хьадала йиш йолуш дац, оцу Ӏилман чохь долуш ший. Дала йиш яц. Цхьа буьртиг денбелла, хьалабала йиш йолуш бац, Дала Ӏовдийна довзийна долуш. Ӏилманций. Ӏалам устаз Кишин Хьажин, Дала къайле цӀанйойла, эр ма дай, ша дерг хьо иштта ма бахахьара. И дерриге довзийтинарг ненан кийрахь дуьйна цхьа и Ӏалам довзийтина волуш волчу Ӏалам устазо довзийтина ма ду и гӀовс Ӏовдийна. Оцу массо а хӀуманна гондахь лаьцна чӀог ю. ХӀора буьртиг гондахь лаьцна чӀог ю. ХӀора хӀоъий гондахь лаьцна чӀог ю. ХӀора хьадогӀуш долчу хӀуманна гондахь лаьцна чӀог ю. Оцу чӀагара юккъехь бен хьадахьаш дац и хӀума. Гучудолуш дац, денлуш дац. Оцу юккъехь долуш долу Ӏилма Ӏовдийна аьлла. ЧӀагар юккъе волуш волу стаг, хьажий вирдехь болуш болчу наха чӀог лелочу заман чохь, хьажий вирдехь хилийла, мича вирдехь хилийла, оцу чӀагар юккъе кхета а кхеташ, шен вала бакъо ю аьлла волуш велахь, хьаэца хӀоъ охьадилла боху цуьнан шуьна хьалха. Оцу шуьнан чу охьадилла боху, хьадийцар хӀокхунах маса доккхун дела ду аьлла. Цуьнан хьаденна долу ворхӀ доккхуна а хаа деза боху цунна, и хьадуур ду а хаа деза боху цунна уггар кӀезиг. Кхин хӀун хатта мегар ду аьлча, кхин хатта мегар ду-кх цуьнан, и чӀог лелочу хенахь, оцу чӀагар юккъе а ваьлла, шен бакъо ма хилира юкъа вала аьлла, Дала цунна цхьа дакъа делла, кашфал делла, оцу юккъе вала цуьнан пурба хиллехь, ворхӀ де буьйсанне барт хаьттина баьлла хьуна хӀокху хьенех, хӀинца тӀе а гӀой, салам лой, хӀара кошехь волчуьнга вистхилий, барт хаттам муха хилира хьенех? Аьлла, вистхила ницкъ болуш хила веза, цхьа жимма хьалаваьлча тӀаккха. Ӏовда воьдучунна цу чу хьажа бакъо елла яц цхьаннена. Лур яц кхул тӀехь. Кхул тӀехь лур яц. Оцу чӀагара шен Ӏилманехь, оцу чӀагара цӀе хӀун ю аьлча, оцу чӀагарна, оцу Ӏилма, Ӏовдийн Ӏилмех и чӀог йолу дела, Ӏовда ю аьлла цӀе тиллина ю оцу чӀагарна. Хьажийн вирдехь, Ӏовдийн вирдехь аьлла вовшашца цхьа а инкарло, цхьа а хилпало хила йиш йолуш ду аьлла хетий шуна тӀаккха? Цхьана волчара дӀаваккха йиш йолуш вуй ши, къасто йиш йолуш вуй? Вацара. Вайн пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сутара хилла, цо тӀаьххьара дуьнен чуьра ша дӀаволуш, цо аьлларг Ибн Хьажар Ӏаскъаланехь яздина ду. Ша дуьнен чу волуш хӀун элира Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ша дуьнен чу волуш, ден кийна, ша дуьнен чу волуш, Аллаху акбар элира цо, вукху дахаре воьдуш хӀун элира цо? Везан Дела, воккхун Дела, Аллахумма аджӀални ва атаманни, элира цо, ша сатуьйсу, ша лехьа, ша хилийтахьа, везан Дела, Ӏала василатил аӀла. Манзилат ю и ялсаманаш тӀехь. Хьазратул Ӏалиягахь вехьа ша. И Хьазратул Ӏалия бохург хӀун ду? И шен гонда чӀог йовзийтина, оцу чӀагара юккъехь долуш долу Ӏилма а довзийтина, шен умматехь делла дегнаш дендеш баьхкина болуш болчу, богӀу болчу нахана доллучу дакъехь ша дӀа а нисбеш, уьш шеца дӀанисбен дела. Хьазратал Ӏалия чу йогӀуш ю Хьазратал Хьазрат, Малаил АӀла, Малакутул АӀла, Джабарутул АӀла. ХӀокху чохь долуш долу дика а, вон а, хьаьжийн хьокъехь а, Ӏовдийн хьокъехь а, оцу метте хьазратехь бен къастош дац, къастийш йолуш дац. Цундела цу чӀагара чоьхьа ваьлла волуш волу тайп, сиха цо тоба ца дахь, сиха и дохко ца валахь, дика хир дац. И ши Ӏилма цхьаьна ду. Цхьана дега делла, цхьана Ӏалам устазе делла ду. Бен воккхучу хенахь, Ӏовс Ӏовдийга, Дала ялсамани чуьра дуьннаца хьаделла долу вайн устаз, вайн Ӏалам устаз, теш хӀоттор дуьхьа, устаз хилийтар дуьхьа, силсилетехь хьанисвар ду Ӏовда. Дала къайле ца мел ду. Даим цхьа тоба лоьхуш хуьлу цо. И тоба 700 меже тахкош, 700 меже хьаеллалуьйтуш, оцу 700 межене ла илаха иллаллах олуьйтуш, цхьа тоба ю боху дуьнен чохь. И ГӀовсур-Рахьман оцу тобанна тӀехула хӀоттан бен бакъо яц боху. Вайн некхармазий санна маликаш хьан тӀе а гулдой, церан дегӀа тӀехь долуш долу хьацар хьалахьо дезаш ду боху. И ГӀовсур-Рахьман реза хир долуш дац боху, шена ацарна тӀехӀотта никъ баьлла бацахь. И малик реза хир дац боху. И хӀун никъ бала безаш бара боху? И тоба вовшахкхетта Делан элча а хьахо волийча цара, церан цхьанна пханарш юккъе Ӏовдас куьг диллина дац, и ГӀовсур-Рахьман цига догӀур дац боху. Да аьтту ца боху. Оцу букъа юккъе цо куьг диллина верг, цунна ша мила ву хуур дац боху, цигахь хьалагӀуттур ду боху, и ГӀовсур-Рахьман догӀур ду боху, и маликаш тӀе а гулделла, цара хьацар хьагулдийр ду боху. Гулдийр дац боху, хӀокху гӀо юкъара вахьдош долу хьацар гулдийр дац боху цара. Хьан дегӀехь дуьсуш долу хьацар гулдийр дац. Хьуна иштта оцу тобанна тӀехула долуш долу хьацар и хьагулдийр ду боху цара, некхар мозуш даха а делла, хьо бецаш юккъера хьагулдеш долу хӀума санна, хьа а гулдина, и хьацар ялсаманехь болуш болчу, и вай бийцина болуш болу Ӏовдин цӀарах болуш болчу оцу хена кӀелахь долуш долчу оцу орамашна и хьацар дуьллур ду боху. Оцо Ӏараш деш латтош хир бу боху и къен. И тоба Ӏовдас пхенарш юккъе куьг диллина йолуш йолу тоба, бакъонца зуькарш деш, бакъонца Ӏалам гӀиттош, нехан делла дегнаш меттадалош лелаш йолчу оцу тобано, ГӀовсани оцу хена кӀелахь уьш охьахевшича, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад пайхамар бешахь ма бу. Оцу дийнахь цо гӀа а тосур ду боху, заза а тосур ду боху, оцу тӀе том латор бу боху. И бахьана, и том хӀун хир ду аьлча, дуьненахь цара устаз реза веш хилла йолуш йолу Ӏамал шайн бӀаьрга хьагур ю боху оцу тӀехь и том латор. Дала ГӀовсо пхенарш юккъе куьг дуьллуш, и реза а волуш хилла долуш долчу тобанца декъал дойла. Цхьа хӀума толлу. И Ӏовдин зама дӀаяьлла бохуш болчу нахана хӀун хир ду те уьш? Ӏовдин зама дӀаяьлла бохуш шек болчу нахана. Дела, астаӀизу биллахӀ, Дала ларвойла и тайпа хӀума аларх. Дала ларвойла. ХӀунда аьлча ма алалаш и цхьамме, ала мегар долуш дац иза. Стага а, зудчо а ала мегар долуш дац иза. Беро а ала мегар долуш дац. Хан дӀаяьлла ала ваьхьар вац. Хан дӀаяьлла ала хӀунда ваьхьар вац хьуна аьлча, Дала шен нурах нур хьа а даьккхина, эцу нурана тесбахь дан доладелча, оцу нуран шовкъ еана, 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 кхузза шовкъ яийтина Дала оцу шен нурах даьккхина долчу нурана. Дурратул Биза олуш долу цӀе а тиллина Дала, иштта кечдина ду Мухьаммад-пайхамар нур. Оцу Мухьаммад-пайхамар нурах хьадаьлла долуш долу нур, хан дӀаяьлла олуш волу стаг кериста ву. Дала лардойла вай. Дала лардойла вай. Мухьаммад-пайхамар нур шовкъе даьлла, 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 и шовкъ дӀа Ӏаьдда, и шовкъ царна дуьххьара и чӀагар-жикар, иштта, и чӀог иштта дӀайолаелла ма ю. Оцу чӀагар тӀера дӀалелхаш долуш долу, хӀинца адамаш долу хьацар дуй я? Оцу заманчохь, оцу нуьро йина йолуш йолу чӀагар тӀера дӀалилхина долуш долу нур дуй я? И санна деза ду боху, и зуькар дечу хенахь, гӀовсийн тобанахь волуш болчу наха деш долу зуькар, и хьацар и санна, и нур санна деза ду боху. Оцу нурах хӀун хилира аьлча, оцу нурах массеран маликаш хилира боху, и чӀог кхин саца а ца сецна, и шовкъ кхин саца а ца сецна, Деле баханчу безамана оцу маликийн шовкъ сов а яьлла, Дела везар сов а даьлла, цхьадолчу маликех бецаш хилира боху. Цхьадолчу маликех тӀулгаш хилира боху, цхьадолчу маликех дечигаш хилира боху. И Ӏалам дӀаийра боху, и санна волуш волчу Ӏалам велийна, хан дӀаяьлла ала. Вай дехьара дац вай. Дала лардойла вай, ма алалаш. Иблис мах бара. Лаьтто дӀаэца йиш яц иза. Лаьтто дӀаэца йиш йолуш ма вац иза. Шеконехь долу хӀума тӀеоьцуш дуй? Шеконехь долуш долу хӀума дӀадаккха дезаш ду-кх вай, даим шеконаш дӀаяха езаш ю. ДӀаяха езаш ю. Мегар дац, хьаста веза, хаза ала деза, ма алалахь кхин аьлла, и тайпа. Вай дуьненахь мегар дац, вай дуьненахь мегар дац. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. Бакъ ду, гӀовсо шен луъург кечван йиш веза. Шен хан дӀа а ца ялуьйтуш, Дала шега кховдийна дакъа шегахь а буьтуш, шен луъург кечван йиш веза. Именно шен луъург. Ӏалам устаз Киши-Хьаьжас цуьнца дарс олуш, и кечваре терра шена лаахь Ӏовдас, шен луъург кечван бакъо йолуш, Дала иштта бакъо елла а. Амма Ӏовдин хан дӀа а ели, Ӏовдин дакъа дӀа а дели, хӀинца хӀара дакъа соьга деана алахь. Ларлолаш оцу. Ларлолаш, ларлолаш. Ларлолаш. Суна муха хезий, и зама ян боху. Цара цӀераш кийча, новкъа дӀахезий, новкъа боху. Хьалхара оцу стаг хилла, иза Ленин тӀекхаьчча, Ленин тӀекхаьчча. Цо юха партбилет делла, цунна, Ленина цунна. Цо КГБ билет делла, иштта хезна суна, кхетий? Ахьа хӀун дийр дара, хӀун дийр? Уьйтур банкахь тоба йохур ю хьан. ТӀаккха дуьйхьа Сибре дахийтина оцу хенахь, Сибре дахчахь. Юха цигахь дуьйхьа, масала, дӀа а яьлла, зударий доладелча дуьйхьа, и метта оцу стага аратесна ву. Оцу заманчу тӀаккха Ӏовдийца Калугахь Ӏийна, и дагахь нах духу хилла, цара хьал ца таӀийтуш, охьатаьӀна лаьттина, Юуш белла дӀа а бевлла, Делан са хьалаьцча, тӀаккха арадаьлла ю орца дуьйна. Иблис, КГБ, КГБ-н бутт бина нах бу, кхаа тобанна болх бу и болх. Зама яьлла боху. Хьажал, ас цхьа хӀума алий. Иштта хезна суна, ма айса, иштта хезна. Ӏовдин гӀуллакх Дала ша елла меттиг ю. Ша елла. Эцу метте цхьа хӀума ма Ӏитталахь. Сецина и цул тӀаьхьа. Сацаделина и цхьаьнгге. Цундела Делан гергарчу стагана, Дела велийна улле, дуьненахь лелаш йолу политикаш, лелла нах, уьш вайн дуьненна мегар дац. Дуьне дахьаш веана вац, дуьненан хазалла яхьаш веана вац, эхартан хазалла яхьаш веана ву. Оцу тӀехь гал ма довлаш. Оцу улле хӀумма а ма тийсалаш. Тийса вайн бакъо яц. ВаллахӀи, биллахӀи, цара доккха зулам даьлла бац. ВаллахӀи, нах зулам доккха. Пайхамар, вайн пайхамар мел халахетарш дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мел халахетарш дина. Шен хазна дӀаяхана хьуна. Ӏовдина халахетарш дина хьуна, шен хазна дӀаяхана хьуна. Ӏовдас хӀижрат дийр дацара хьуна, и шен хазна бух хьетархьама дина ду хьуна иза. Тоххара Ӏовда шена ницкъ бинчунна, шена хало йинчунна къинтӀера ваьлла хьуна. Цуьнан Ӏалашо иштта ю хьуна гина. Мел чӀогӀа къинтӀера ваьлла хаьий хьуна? Цуьнан Ӏалашо Дела а ву. Дала тӀаьхье. Шен хьажийна накъар моза тӀетесна хилла боху. ТӀаккха и моза лелхьара а йолуш, и лаьцна охьайохуш хилла болчу. Шеца цхьаьна дуьйна накъостий а болуш, и тӀаккха дуьйна тӀетесна муха ца Ӏай, дина Ӏалам дерг дойуш волуш. Юха дуьйна, амин алаша дӀа а хӀоьттина, и мийра зоӀанаш хилла нах, кхижа. Делахь, бакъ а дан, и тхан хала доьху моьттуш, амин бохуш хилла, кхунах дӀадоьхучохь, и тӀетесна Деле воьхуш хилла боху цо. ТӀаккха цӀе теснарг Деле воьхуш хилла боху цо. Хьажал, аша далан бохе, чу веллина хиллий, чу веллина Калугехь Ӏаш хиллера алий, шиӀран шуьйш, назман шуьйш йохуш. Сахьибу сиджни бохург, тюрьмехь волуш волу стаг бохург ду, кхин дуй, цигахь доло а деш. Зул бустани вара иза. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Ша чу веллина меттиг, шена лаьача, минот, секунд ялий, и тюрьмаш дуьйна цигахь цхьа а бух боцуш, дӀалеӀа йиш йолуш. Боккха баьлла том болуш, хӀор болуш, и меттехь и гайта йиш йолуш ницкъ болуш хилла ховсса, пекъар ма велла шен чу а вон. Цуьнан хьокъехь аьлла дохьуш, шена лаьанехьара, кхузахь долчу хӀуманна хӀара шен бераш дийна дитархьама, цаьрга ша делла дакъа дийна дитархьама, цо хӀижрат дар. Эцу меттехь чохь Зул Бустани ма хиллай, ялсамане ровзат хӀоттийна Ӏаш ма хиллай, шена тӀе эвлаяаш бохуш, эвлаяаш дага а. Оццул кхетам боцуш муха хир ду вай дуьйхьа, маж шизина хӀуманаш ваьӀна Ӏийна моьттуш ду шу? Ва? Ларло, Ӏовдин хьокъехь ларло. Вайга, цхьа хӀума дагадеа суна, ала мегар дара. Дуьнен чохь вайна истори йовзачу хенахь лакхара кхетам, хьекъал хилла болу, лакхара хьекъал, хьекъал кхетам хилла болу дуьнен чохь Ӏилман дай Калугехь хилла бу. Менделеев цигахь хилла ву, хими дуьххьара юкъаяьккхина, дуьнен чохь гӀенах кхоьруш шена дуьхьал тесна, и таблица дуьхьал яьккхина. Хьо дуьнен тӀе мел долчу хӀуманна цӀе тиллина волуш вара. Эццехь хьалакхиъна ву Циолковский бохуш волу, дуьххьара цхьа ракетный двигатель йина йолу. Цигахь хьалакхиъна ву уггар чӀогӀа атом ерг, кхин ерг разложение, ядро йина йолуш волу Курчатов. Иштта оцу белхан и философски дукха ойла йина ас. Дала оццул кхетамаш болуш болчу вига а вигна, оцу юккъе бен охьахаа хьакъ дацара-кх. Цигахь уггар дуьнен чохь кема дерг, кхидерг дуьнен чу хӀума долуш долчу хенахь, оцу Калуги чуьра арадаьлла ду мел долуш долу дика. Эцце а ца вуьжу, кхечанхьа ма ца вигна вигний. Массо а хьуна ма хаьа, истори Ӏамийча, мел ду цигахь. Цо вахана лелла цига. Церан историш ма ю цигахь. Дуьненан уггар чӀогӀа даккхий дуьненан паччахьаш чубохка безачу хенахь, иштта болу Ӏилман дай, кхечу пачхьалкхашкара хьа а бахкуш, Калуге охьаховшош хилла, Дала дуьнен чу мел беш болу лакхара хьекъал, лакхара кхетам гулбина меттиг хилла и Калуга. ХӀунда аьлча маьӀ-маьӀӀехь уьш бан боцуш, уьш цхьаьна хилла цара болх бийр болу дела. Дела веза вай, боцург дукха боккха бух ма бу. Ахь ма бакъ бахара. Цхьа буьйса йоккха хӀума яцара, цо шена ца веанехь цигахь. Дела нийса. Эвлаяийн элира боху, чу боьхкина мурдаш. Деллахь, дӀадаха лиъний шуна элира боху. Вай дӀа муха доьлху, шайга зӀенаш тесна, когах, куьйгах зӀенаш тесна, дӀадихкина латтош хилча, вай дӀа муха доьлху хьенех элира боху. Лиъний шуна цӀа даха элира. Хьо шайца вагӀахь лиъна шайна. ХӀан-хӀа, ша ца вогӀуш лиъний шуна дӀадаха элира. Шуна лаахь ша пурба ду шуна аьлла, меннаш царна иштта тӀе куьйгаш хьаькхна, яьстина дӀаяхийтира боху зӀенаш. Хьа а эцна, иштта тӀе куьг хьаькхна, мор буьззина деши хилира боху. ХӀинца шайн деши а эций, дӀадаха лиъний шуна элира. Меннаш гӀовсо куьг эцна, доккха кор делира боху. Меннаш ара а буьллуш дӀабахара боху. Мича бахана кху чуьра нах элира боху. Дела волчу бахана-кх элира. Хьо мича хьу хӀинца, ша Дела волчу хьу элира. Ош шена муха гур дара и Дела волчу вахар элира боху. Хьо юьстахвалал элира боху. ХӀинца хьахьажалахь элира боху. Хьахьажира боху, цхьа а цхьа и набахте а яцара боху, цхьа а ма а яцара боху, шера меттиг яра боху. Им дех ду, тӀаккха уьш Ӏамо дезаш ду вай, тӀекхиа дезаш ду вай. Вай инкарлонашна ламеш а беш, оцу тӀехь вай хан яйахь, тхан гӀовс иштта вай, шуьниг иштта вай бохуш, вай хан яйахь, дукха де дийр ду вешна, вешна. Делан каламехь волуш волу шен тавассул хьахийна, шен некъ хьахийна волуш волу гӀовс, калам Делан калам ду, калам дӀадала йиш йолуш дац, цу чохь долу хӀума дӀадала йиш йолуш дац, Далла лиъча бен. Каламе вай дахча, Делан каламехь, Къуръанехь вай гӀовс некъ Ӏамо болалахь, и Ӏамо бола а лур бу, болийна кхечу пачхьалкхашка Ӏамош а бу, и шатайпа хан хир ю шуна. Вай хабар дийца кхиош хир дац, цуьнан хьадогӀучу беркатан, дуьнен чу долучу беркатан Ӏилманехь, цуьнан хи ца тоьуш болчу арсана хир ду вай. Хада ма делаш вайн гӀуллакх, аша хададахь, шайна хаьдча дуьсур ду, тӀаккха тӀаьхьа хир ду. Иза гӀайгӀа айбор де. ХӀинца хьая вай, кхузара кхин миллион тек. МуӀин бохуш, Ӏавад Ӏилма ма дай цигахь лаьцна. Иманчу вацахь, иманчу вуьйла аьлла гуш ду те иза? Муха хӀун ду те цунах? Вийца хууш ма-дарра. ДӀастенна гинехь, тӀедогӀу долчу хӀуманна гина ву иза. Гуьйрана гина велахь, хин долчу хӀуманна гина. Ӏай гина велахь, хьурматан гина ву иза. Ӏалам устазах дӀакхаьчча хенахь, Киши-Хьажин нур дӀакхаьчча хенахь, гӀур можа, силлу можа нур долуш. Нур даимна Делан Элчан нур тӀехь хьаьдда нур долуш, Делан Элчан нур тӀехь хьаьдда нур долуш. Даим тӀаьххьара нур хӀунда ду иза, тӀе хӀунда ца кхуьу аьлча? Оцу сирла баьццара нуьрехь ша хьакхойкхуш волчу метте халкъе хьахьадар ца волуш, веллачунна, висчунна хьаваза ца волуш, юха тӀаьхьа дан дезаш и нур тӀе ца кхуьу. Церан шадерг нурца ма дай. Ӏовдин вирдехь зикар охьа, дуьххьара зикар дина Красный площадь. Дела, хьо орца, хьайн орца даийтахьа, Дела, хьо хьайн орцанера дӀа ма даха бохуш, и керста мохь хьоькхуш. Эвтара ваийтина а вац, Сиржара ваийтина а вац, Ӏаламан ваийтина. Ша тайпа хуьлу. Пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 лазар дӀадоккхуш ду цо стеган, доьшуш хилла дерг аьлла. Кхетам сел боккхур, бӀаьрса сел доккхур, доьшуш хилла лазар дӀадоккхур бохуш. 10 дарба дуьйцу цо. ТӀаккха шен умматан дазлург ца хилча, фарз дина тӀедуьллур дара ша аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и сивак хьакхар. И сивак хьаькхна ламаз дичи, 70 ламаз динчул ял ю, рузба дахь, 70 рузба динчул ял ю. ТӀаккха вай тахана дӀа а хӀоьттина, хьалхара шишша, тӀаьхьара шишша суннат ца дала, оцу ялх ламаза мало еш. ТӀаккха 70 фарз ламаз ди ракаӀат хила, и фарз ламаз дара, цул доккха хӀума цхьаллиг цхьаъ дац. Шалха Ӏалашийна ламаз дара, 75 ламаз динчул ял ю. ТӀаккха сивак хьакха аьтта а ю хьаькхча. 10 лазарна дарба а ду, элчан суннат тӀаьхьаваьзнарг ву иза. Делера йоккха ял хуьлуш ю-кх цунна, онда Ӏибадат динчул ял язъеш ю-кх цунна. Хьаяла, дарбан хьаяла. Ламаз дар кӀелахь. Ца дар алахь, доцца олуш. ХӀун? Ламаз ца дар алахь, ца дар. Доцца олуш. Ца деш бусалба вац. Ламаз ца деш волчо дан деза. Ламаз ца деш волчун дерг ала бан яц? Цхьа хьадис дала деза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман тарака салат», ламаз ца деш волу, и дуьтуш волу стаг мила велахь, «ла якун мин уммати», шен умматах вац боху. «Ва малуху хьарамун», цуьнан даьхни хьарам ду цунна, «ва тӀаӀамуху хьарамун», цо дууш долу рицкъа хьарам ду цунна, «ва авладуху хьарамун», цуьнан доьзал хьарам бу цунна, «ва мусахьабатуху хьарамун», цуьнан кхеш лелар хьарам ду цунна, «фа хӀува малӀун фит-Таврат ваз-Забур вал-Инжил вал-Фуркъан». Дауде доссийна Забур чохь, Мусага доссийна Таврат чохь, Ӏийсага доссийна Инжил чохь, вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, доссийна Къуръан чохь Дала шен неӀалт аьлларг ву боху. «Байна ражул вал куфр вал ширк», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Стаг керстаналла, бусалбанах къастош дерг ламаз, ас-салату, ламаз ду аьлла. Ӏимадуд-дин, дин бохург ас-салату, ламаз ду, важхӀу динукум, бусалба дин юьхь ас-салату, ламаз ду аьлла. И ламаз деш волу стаг бусалба ву, и деш вацахь, хьайн юкъахь ши маӀа ца хиларх, ламаз деш воцуш волу стаг вайн ма хаъара. Цунна тӀаьхьа лаьцна бара. И тӀаьхьа дара цунна. Бусалба вац. Мелла сиха тоба а дина, тӀе а вирзина, ламаз дан деза. Цо ша дарх пайда бац, шен доьзале а дайта деза цо, шен хӀусамнене а дайта деза цо, ша ламазаш деш, хӀусамнана ламаз деш яцахь, амма Жабраил волчохь дуьйцуш товш дацахь, жӀаьла хьакха санна лерина ду-кх ламаз ца деш долу стаг, зуда. Ламаз дайта дар тӀехь ду бусалба стагана. Дала шен динехь совдохийла вай, иман чохь нисдойла вай. Ассаламу алейкум. Эший, шу марша догӀийла элира. Суна, Саламбек, эшке ду вай, дагадогӀуш тӀе куду аьлча, иштта дуккха халкъ хьагулделча, хьалха вай Ганди Хьасан уьш болчу хенахь, вайн зукар муха хилла дагадогӀу суна. Иштта дуккха адам гулделла мел чӀогӀа хаза хилар и тахана, хӀокху вай кхузахь доккхуш долу сагӀане, цуьнах лаций висхилла луур дара суна. Майрбек Хьажи. Майрбек Хьажи. Жабраил. Ага. Жабраил Хьажи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайн ма-хаъара, еза хан ю хӀара, мовлид бутт бу хӀара. Дала Джалла ва Ӏула вайн пайхамар хьахийна ву Къуръан чохь. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين аьлла. Ша Ӏаламан хьо къинхетаман бен вахийтина вац, хьо вазвинчу меттигехь даим къинхетам гӀоттур бу, Делера эзар къинхетам гӀоттур бу, эзар гӀайгӀа-бала дӀа а ойбур бу аьлла. Иштта Дала базбина мовлид бутт бу хӀара. ХӀокху баттаца хотта а делла, Деле а везаш, элче а везаш хилла волуш волу, Ӏаламана вуй хууш, гӀовсаллина ваийтина гӀовс хилла а волуш волчу Ӏовдина, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, цо халвату самданият латтийна меттиг ю-кх хӀара Керткахох баккхийчеран тешалле диллича. Халвату самданиятехь бохург хӀун ду? Дала маликашка йовзийтина Делан къайлаха эзар цӀе ю, и эзар цӀе маликийн хьокъехь хаа, халвате волу велияталлина, вели хила эвлия. И болх бовзарца юха а халватехь дӀачӀагӀло иза пайхамаршкахь йолуш йолу эзар Делан къайлаха йолу цӀе йовзаре. Юха а дӀакъовлало иза халватехь Забура, Таврата, Инжила, Къуръан охӀлуне еана йолуш йолу Делан къайлаха йолуш йолу эзар цӀе хаа. И бохург хӀун ду? ГӀовс Ӏовда, Дала къайле цӀанйойла, шен халват цо лардечу заман чохь, шен дилха даша а деш, Дела везар бен шен дилхехь хӀума ца дуьтуш, дегӀера дилха дашош, оцу маликийн эзар къайлаха йолу, царна Дала йовзийтина йолу Делан эзар цӀе хьаоьцуш, шен дилха дашийна Ӏовдас, Дала къайле цӀанйойла. ШолгӀа оцу пайхамаршна йовзийтина йолу эзар Делан къайлаха йолуш йолу цӀе хьаэца, шен дилхана юккъе хьарчийна йолу даькъаш ешийна Ӏовдас, Дала къайле цӀанйойла. КхозлагӀа Забур, Таврат, Инжил, Къуръан охӀлуне Дала йовзийтина йолуш йолу эзар къайлаха йолуш йолу Делан цӀе йовзарехь, оцу даькъаш чуьра тӀамарш ешийна Ӏовдас, Дала къайле цӀанйойла. И тӀамарш ешварца дог цхьалха дисна, дог цхьалха дисаро шен бӀаьрг ши бӀаьрг вовшахтохарехь, шен дегӀ ши бӀаьрг вовшахтохарехь, шен дегӀ бӀобулуш воцуш, дагехь цхьалха даьллачу дог Дела везар сов даьлла, Дела везар сов валарца Мухьаммад пайхамар нурах шен нур дӀахӀоттадала йиш йолуш, шен дегӀехь нур гӀаттийна ваьлла, халват олу цунах, халвату самдания дуьнен чохь эвлияашна юккъехь наг-наггахь бен хуьлуш дац, наг-наггахь бен ма Дала тӀедуьллуш дац и. Эвлияаш дуккха а бу дуьнен чохь, гӀовсаш бу дуккха а дуьнен чохь, амма хӀара Дала хаьржина, Дала билгалвина ву бохург и ша тайпа ду, Ӏовда эвлияъ хилла ца Ӏаш, эсфияъ хилла ца Ӏаш, пайхамарийн даржехь, макъамехь волуш Дала вазвина ву, шен хьокъехь шен некъ сийлахь Къуръан чу хьахийна а ву. И санна волуш волу эвлияъ шен кийрахь, хӀокху эвтарахь, шен кийрахь халват а даьккхина, халватехь ша Ӏийна ваьллачул тӀаьхьа Дала шена делла долуш долу пурба, хӀокху дуьнен чохь бага хи а эцна къурд беш долуш долу хьайба, олхазар, оцу хих беркат уьйцуш долу беца хелиг, адамаш, жинаш, пайда оьцуш, къурд беш, хих къурд беш долу хӀума дерриге Дала шен беркате куьйгаш дӀалаьцча, къематдийнахь диъ метте дӀа а хӀоьттина, оцу 3000 Делан къайлан йолчу цӀарна тӀекхиар бахьана долуш, шен даг тӀехь Делан элчий сацийна валар бахьана долуш, оццул халкъ деха, оццул ницкъ белла вели ву Ӏоьтар чохь хетта. ТӀаьхьарчу заманна Хизир пайхамар, Ильяс пайхамар, цаьршинца марзо а оьцуш, цаьршинца дагавалар а долуш, Делан элчан нуран тӀехь шен нур хьаьдда а волуш, Ӏовде кхуьйкхуш нах, даимма а и орцахвийлар бахьана долуш, Мухьаммад пайхамаран нуьран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьакхиар, кхачо хилла тӀаьхьакхиа ца волуш, хӀокху балийна, гӀайгӀанна, даим орцах латтар бахьана долуш, элчанца уьйцуш йолу марзо кхоччуш эца йиш йоцуш гаттонехь ву, халонехь ву. Шина хӀорда юккъехь эхир заманна гӀовсаллина ваийтина а ву, мацаллин бала тӀелаьцна, шен устазера гӀо а лоьхуш, мацаллин бала, цамгар бала, тӀеман бала шена тӀе а лаьцна, шен нуьрехь уггар жима долуш долчу хьоззанал жима велла гӀайгӀанехь ву боху Ӏовда-Ӏарфи. Таханлерчу дийнахь вайна хаа дезара, вайн дегнаш дуьхьал ойланаш хийцаяла езара, шахӀадатехь совдовла дезара вай, Дела цхьаъ варехь совдовла дезара вай, элча бакъ варехь совдовла дезара вай, Ӏовда ма ваьлла хӀокху халватехь со. Вайна эхь хета ма деза. Вай гӀиллакхехь хила ма деза эвлияца, устазца, гӀовсца. Вай вежарий хилийта, вай йижарий хилийта, вай вовшах тӀехь сакхташ ца лехийта, вай вовшех ца Ӏебаш долу гавро хьоьхуш долу хӀума вайн дегӀера дӀадалийта, вайна шовкъ-марзо а тоьхна. Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу валале 50 эзар шо хьалха, 18 эзар шарахь пайхамарах хьаоьцуш, шен нуьрехь йина шовкъ ма ю Ӏовде кхаьчнарг Дала. Делан марзоне а вай хӀоьттина, элчан марзоне а хӀоьттина, эвлияийн марзоне а хӀотта а хӀоьттина, шен халватехь, шен дегӀ дилха а даьӀахкаш, тӀамаш яшийна ворхӀ волчу эвлияца, цуьнан бешахь вай тар ца далар Далла дезар долуш дац. Ӏовдин бешахь тарлуш воцуш волу воккха а, жима а, стаг, зуда а, кхана догӀучу къематдийнахь и санна волчу велийна хьалхахь дийца хьан хӀума а хир дац. Ӏовдин селлонах хьан дуьнен чу бевлла болуш болу дуьйзалш охьа а теӀош, цаьрца гӀиллакх доцуш, церан хьурмат доцуш, церан цӀийнах болуш болу нах бешахь кхуьуш болу, церан некъаш хийдош Ӏар вайна магор дац, мегар дац и вайна. ХӀокху Ӏовдин бешахь болуш болу том бан а хаа деза вайна. Кхор бан а хаа деза, камсе а хаа деза, хих къурд бан а хаа деза вайна. Вай Ӏовдин бешахь ма ду Дала къайле цӀанйойла, Ӏовдас халват даьккхинчу меттехь. ХӀокху меттехь долуш долу халват Дала, элчано, эвлияаша къобалдина халват ду. Дала Ӏовдин халват хьурмат дина, цуьнан пусар дина. Вешан дегнаш тӀехь Дела везар, элча везар, Ӏовда везар, Киши хьажин орцунца. Ӏеса зама яра вайн дохко довла дезар вай дуккха а хӀуманаш. Вайн Дала дина долуш долчу диканашна вай дохко маца девр ду вай? Маца Ӏебар ду вай? Вай хьоззанал жима вина шен нуьрехь, элчан нуьрах Ӏаг ца волуш, элчан нуран тӀехь хьаьдда волуш волчу Ӏовдина халча хӀиттош ма ву вай, вай бале хӀиттош ма ву иза. Ӏовда дӀаэца йиш йолуш ма вац лаьтто. Лаьтто дӀаэцна алий, Ӏеха ма лолаш. Дала шена гергахь чӀагӀвина, билгалвина, хаьржина, шеччул дукха тӀе а диллина ваийтина волу гӀовса бешахь оьхьаза ма довлалаш. ГӀовс веза а велла, гӀовс веза а велла, шовкъ кхетта волу стаг элчанна а везна, Далла а везна. Шовкъаций бен, Ӏовдин Ӏилманехь долуш долчу хӀуманций бен, оцу Ӏилман тӀехь бен кӀен буьртиг хьала а бер бац, и дашо малх хьакхетар бац, дӀа а бузур бац. Ненан кийрахь, хьайбан кийрахь дохкана а кхуьур дац. Дала оццул Ӏилманаш довзийтина волуш волчу велийца долуш долу гергарло вай къонахой делахь, вай бусурба делахь, вай вовшашна гечдан дезаш, вовшийн хьарчина, меркъевлина, вовшийн хила дезаш ду вай, воккхавер ву-кх вай гӀовс Ӏовд тӀаккха Дала кхаьлла. Вай деш долу ламазаш, кхобуш долу марханаш, вай луш долу сагӀанаш, Делан гергара хилла веана волуш волчу, маликийн тоба гӀаттош волчу Ӏовдийца гергарло а доцуш, цуьнан устаз Хьажийца гергарло а доцуш, вовшашна тӀехь асарш деш Ӏаш долу вай, вай хӀара халват гатдеш ду тӀаккха Ӏовдийна. Со совваларна бехк ма билла. Таханлера де аш шайна хӀаран цхьа гӀишло а йина, эцу цхьана стага дӀадерзийна хӀума дара аьлла шух даг тӀе кхетахь, мегар дац шуна. БадиӀас-самавати вал арзи, бадиӀал Ӏаджаиб бил хайри. Къайлаха долу диканаш дендеш верг АллахӀ Дела ву шуна. Стигланаш, латтанаш тамашийна карадайтинарг АллахӀ Дела ву шуна. Иштта тамашийна белхаш Ӏовдийна карор ма бу шуна. Шуна ца моьттучохь, вайн дагахь доцучохь, Дала Ӏовда бахьана долуш, хӀокху Шималал Кхавказехь, хӀокху Нохь-пайхамар буьйрахь гӀаттор долу диканаш вайна хаьача, хӀара дуьне лохур ма дацара вай. ХӀокху дуьненах дӀадоьрзур ма дара вай. Оцу шовкъа тӀехь бен цхьа а цхьа дуьне лелаш дац, Ӏовдийн Ӏилманехь 300 миллион малх кхоьллина, оцу 300 миллион малх тӀехьожуш дуьненахь шовкъ гӀоттуш хилча, и шовкъаш Ӏовдийна йовзийтина а хилча, бецашца къамел дан йиш хилча, хьайбанашца къамел дан йиш хилча, олхазаршца къамел дан йиш хилча, адамийн кийра Дела везар дилла йиш йолуш Дала чӀагӀвина ваийтина Ӏовда хилча, дегнаш деллачул тӀаьхьа уьш денда Дала шен пурба дина воккха вели хилча, вайн эхь хета ца деза. Далла хастам бан ца беза вай. ХӀай везан Дела, воккхун Дела ахь. И вайн дай дӀабахана-кх, Ӏовдийн, Ӏовдас ког биллина меттиг хӀара, иштта тӀе кхуьйкуш хьоькхуш, эс тӀе барт олуш, цуьнан бедаре, цуьнан хам беш, пусар деш, тахана и халватахь Ӏийна долу халват денда, эцу меттехь вайна пурба Дала делла хилча, Дала и вазвина вуй, тӀаккха хӀунда ца хаьа вайна и дагатасарна? Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала ийманехь, исламехь, ихьсанехь совдохийла вай. Дала дика йойла, Дела реза хуьлда. Цхьа кӀезиг хӀума хьо чу долчохь хӀума дийцийла а дац, цхьа кӀезиг хӀума тӀетухула аса. Ӏовда махках а ваьлла Калуге волчу заман чохь тхан деда Дуьрца бохуш хилла, Ӏовдин дукха веза мурд хилла иза. ТӀаккха Ӏовдис тоба дина а хилла иза. ТӀаккха иза шен гӀевлангара кӀеда гӀайба а дӀа а баьккхина, гоьа дӀа а яьккхина, маьнги, кӀеда маьнги ара а баккхийтина, попри маьнги а байтина, попри маьнги а байтина, шен гӀевланга гуьйриг а йиллина, шен устаз вара, шен устаз ца вуьйш волчу кӀеда бета вийр ма вац. Ӏовда ца тевжаш волчу кӀеда маьнги тӀе, гӀайби тӀе тевжир ма вац ша. Аьлла, и шен гӀевланга гуьйриг а йиллина, попри маьнги йиллина, шена маьнги а байтина. Ца валлалла, цхьа жима кхаллар йогӀу, и хи тӀе а болуш, иштта хан йоккхуш хиллера и тхан деда Дуьрца. ТӀаккха иштта Ӏовди балийна, иштта дакъа лоцур ма ду-кх ша аьлла. Ша веза эвлаяъ хиларе терра, массо а хӀума ша гуш хиларе терра, шен ницкъ хиларе терра, делахь Дуьрца волчу гӀур ву-кх ша, цхьа жима балийна вай ве ша аьлла, и волчу гӀенах а доцуш, самах, тхан деда Дуьрца волчу хьошалгӀа веанера, и Калугахь ша лаьцна волушлехь, шен ван ницкъ хиларе терра. ТӀаккха иштта дехкина куьйгаш а долуш, иштта тхов бӀаьрг а бетташ, иштта Ӏовда дага а луьйтуш, иштта цунна балийна, иштта сагатдеш, иштта гӀийла ойла еш Ӏаш Дуьрций а волуш, неӀ а йиллина, самах ду иза, гӀенах дац, чоьхьа велира Ӏовда, Дуьрцега салам делла. ТӀаккха и хазахетта Ӏовдийна мара а иккхина, велха а велха, шен а велхар а долуш, тӀаккха бацу маьнги охьахиира и шиъ. Ӏовдас элира Дуьрцега: «Дуьрца, ахь шегахь болчу балийна лаьцна бала дакъа ша гуш ву хьуна. Ша хьуна оцу гӀуллакхана кхаъ баккха веана ву хьуна. ТӀаккха ахь шегарчу балийна лаьттачу декъана ша шен Дала шена делла, ши дика делла ша хьуна. Цхьаъ, кхана догӀу долчу къематдийнахь, халкъ маьхьшаре лоьлучу заман чохь, халкъ балехь хир ду, Ӏазапехь хир ду, гӀийла хир ду, ойлане хир ду. Хьо сингаттаме хир вац хьуна, хьо балехь хир вац хьуна. И халкъан бала хьуна гойтур бац хьуна. Дала самукъане, синкъераме хуьлуьйтур ву хьо. И цхьа дика делла ша шу хьуна. ШолгӀа дика. Къа бала а къастош, ялсамане, жоьжахате а къастош, и мизий терза уьш хилахь. Цхьа и мизий терза оза а ца оьшуш, цхьа къа бала а эца а ца оьшуш, барт-хаттам боцуш, Дала ялсамане а лур ю хьуна, и шолгӀа дика делла ша хьуна. Иштта тӀаккха ша кхин вогӀур вац, и сих-сиха вогӀуш хиллера, тӀаккха мацаза веара, дагардина ца валлал вахара Ӏовда ша волчу олий. Иштта Ӏовдий къамелаш дуьйцуш хилла цо шен муьжарша. И цхьаъ бен Ӏовдий тоба дина ца хилла, и бархӀ хилла уьш. ТӀаккха эццунна дохала бохуш, я девнаш да, тӀаьхьа шаьш имане баьхкира уьш. ТӀаккха ша кхин вогӀур вац, ша цига дӀа а кхелхар ву, элира цо Дюрсега, иштта хьалагӀеттара ша дӀавоьдуш, тӀаьххьара гина хиллера Дюрсина Ӏовда. ТӀаккха иштта дӀавоьлла, иштта дӀаволуш, неӀ ца куьг лаьцна, тӀаьххьара, делахь, ма генара веана хир ву-кх хьо, веза эвлаяъ, веза сийлахь гӀовс. ДӀа а ма хала гӀур ву-кх хьо боху, и даг чу иккхира Дюрси лаьа. Муьлххачу тӀам Ӏалаьцна цуьнан дагара хиъ юха а вирзина Дюрсега элира Ӏовдас. Дюрс, ша хала веана вац хьуна, ша шен набахтера неӀаран кога, эццера цхьа ког хьан-хьан са тӀе хьан веана ву хьуна, ша иштта дӀагӀур ву хьуна, шена са ма гатъе, элира Ӏовдас Дюрсега. Иштта и гергарло хилла цаьршинна. ТӀаккха хьо эвтара и веанчу хенахь, йоккхачу майданахь, ас дукха а ца дуьйцу иза, тӀаккха йоккхачу майданахь иштта тобанаш хьоьхуш, дукха халкъ, кхаа дийнахь, буса Ӏовдийна тӀе халкъ ца кхачалуш, адам ца кхачалуш, иштта майданахь иштта тобанаш хьоьхуш Ӏовда а вара. ТӀаккха шен иштта гӀордалар охьавеана, Дюрса, это, жима стаг хилла. ТӀаккха делахь иштта Ӏовда генара гина, бӀаьрг кхетта, гур вацара те шена бохуш, и ца туьйсуш Ӏаш, Дюрсе а хиллера. Кхуза дегара хиъча, Ӏовдас элира, гӀордалар цхьа жима стаг ву, Дюрса бохуш. Хьан вола ала цуьнга, шена волий, цуьнан тӀаьхьа ша ган лууш ву иза аьлла. Гена ваха везаш ву и, дӀавохуьйтур вара вай аьлла. Юха иштта тоба хьоьхуш шен гӀанта охьахиъна волу Ӏовда хьала а гӀеттина, Дюрсина бара иккхира. ТӀаккха иштта Ӏовдас къамел дечу хенахь, лаьтта бара а хьоьжуш, догӀа санна воьлхуш Ӏаш Дюрсе а хиллера. Дюрсега а хьаьжна, Ӏовдас элира: «Дела везар марзонна, и дерг дегӀ, Дела везар марзонна дукха, иштта доьлхуш дукха Дюрс. Кхо гуш Ӏаш, хьоьга хьоьжуш Ӏаш, и Деле а ву хьуна», — элира Ӏовдас аьлла. Дюрсега а хьаьжна, Ӏовда а вилхира, тӀаккха Ӏовдега а хьаьжна, уллехь болу мурдаш а билхира аьлла. ТӀаккха иштта и схьа а лаьцна, хӀара меттиг схьа а лаьцна, иштта Ӏовде, тӀаккха Ӏовдас тхан Дюрсе иштта го баьккхира бахара, ялсамане гӀо волу стаге букъе хьовсалахь хьо, Дюрсе, букъе хьовсийша аьлла, иштта го эккхийтира Ӏовдас, ша иштта юккъехь вуьсу Дюрс. Иштта и гергарло хиллера цаьршинна. ТӀаккха иштта вели, иштта тхо долчу хьошалгӀа бен цхьа буьйса яьккхина, 800, 500 мурд валуш, Ӏовди вели тхоьга хьошалгӀа веана. Иштта и гергарлонаш дара тхан, Жабраил-хьаьжа. ТӀаккха иштта хӀара бӀо вийчхьана дуьйна, тӀаккха иштта хӀокхахь иштта нигат а дина, иштта сагӀа доккхийта дара аса аьлла, хӀокхара иштта хьахийна, иштта ши бутт хан яра тхан. Иштта йохъяллалц, мовлид бутт тӀе а беча, чекхбаллалц иштта вовшах тухур дара вай хӀара халкъа. ТӀаккха иштта велийна и Дюрс дукха везар, цхьа хӀума дийцар дара, аса сиха дӀадийцар дара. ТӀаккха иштта тобанаш хьоьхуш тхан кертахь, вели а волуш, дуккха халкъ долуш, тӀаккха Дюрс тӀе а веана, велега элира бахара, ша иштта Ӏовдийца тоба дина а вара, иштта Ӏовдийна вирд доккхуш вара, хӀинца хьо керта веана хилча, бегӀийла ца хетара, ша хьоьца тоба а дийр дара, хьуна вирд доккхур дара аьлла. Велес Дюрсега элира бахара, Ӏовдийна хьо шел дукха веза, Дюрс. Хьо Ӏовдийца Ӏа тӀе а, Ӏовдийна халахетар ду, ша хьо шегара хьаваьккхича, аьлла, иштта цунна лерам а бина. ТӀаккха велес и дешнаш ала, хӀинца тхан иштта сих-сиха калла а дохуш Ӏаш ду. Дела реза хила шуна массарна а, кхуза даьхкинчарна. ТӀаккха къобал дойла. Амин. ЛадоьгӀуш бу. Ахь беш болу хьехам хеза баз дукха хила. Хазим ахь хьехам, кхин хьа. ХӀара тхуна дукха везаш ву, хӀара бокъом. Дела реза хила, Ӏовдийна къобал дойла. Вай, Дела реза массаршна а хилийла вайна. Амин. ТӀаккха вай вовшийн дезар, и ду вай тахана вовшийн юккъехь хьадина долу гергарло, вай вовшийн дезаш Даа ду вай, дезар ду вай, Дала ма гӀалахь. И бахьана хӀун хӀоьттина, вайна Дала дика дина болуш болу эвлаяаш бахкар бахьана долуш, вовшийн гергара хилла вай. Хьажал, Ӏилман дайша, кху заман Ӏилман дайша Ӏовдех лаций дуккха а хӀуманаш арадоху, къаддасаллаху сирраху. Амма цхьа хӀума вайна тидаме эцча дика дара, хӀокху дуьненалле Ӏилма хууш болчу наха. Иштта набахтехь хилар, набахтехь и Ӏедало чӀагӀвина хилар, и дӀалаьцна хилар, иштта и хӀуманаш хьахадо вай. Ва бакъ ду, сахьибу сиджни кунта гӀавсан лиззамани ва сахьибу сиджни ва зул бустани аьлла Ӏовдина. Заманна веана гӀовс вара хьо, хьо набахтехь, набахти хьайн керхь йолуш вара. Ахь набахтехь зул бустани, ялсамане беш йинера. Вайна моьттуш волу Ӏовда вац и Ӏовда, Дала кечвина Ӏовда ву. Къилба доцуш болчу нахе куьйгаш Ӏуьттуьйтур долуш волу Ӏовда вац иза. Ламаз доцуш, Ӏовдин хьокъехь хӀума дуьйцучу нехе а вац иза. Кеншкам ма хьан а язйо. Ӏовдас, къаддасаллаху сирра асрарул Ӏазиз, хӀай везан Дела, хӀокху чохь мел волуш волу даг, сан мурид волуш, хӀара тоба цӀа яхийте, хӀара набахтеш дӀалехьа аьлча, и дӀалехьа Дала пурба делла гӀовс ву иза. ХӀай оха лаьтта чу валийнарг, хьо мичахь ву аьлча, суна шу массо а гуш ду, шуна со хӀунда ца го? Со шуна гахьара, ша дӀаэцна йолу набахти гур яра шуна, эр дара цо. Дала оццул ницкъ белла гӀовс ву. Веза хилла волчу Дала дош аьлла, болх бина, массо а агӀор хӀара вайн эвлаяаш лерам бинчарах дойла вай. Амин, я АллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьуна Дела реза а хилла. ХӀара бӀов еш, хӀара халват лерам бинчерий а, массерий а хаза дош аьллачунна, болх бинчунна, ахчанца, бохчанца, къахьегарца, хӀара гӀуллакх дага а деана, хӀара динчунна массаршна Дела реза. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Массара гӀадвала цӀа. И догӀа Хизир вистхир ву. Хизир вистхилал. Дерриг марша дагӀийша. Делан Элча шен ушар, Дели. ГӀадвала. Аша деш дерг Ӏаламат чӀогӀа доккха ву. Дела реза хуьлда. Шен устаз реза хуьлда. Доккха, боккха некъ болуш ара. Шайн доьзална могуш дац, цӀе а бац. Дала массо а хӀуманна тӀехь аьтто бойла, ма дойла, и дийр ду Дала. Аша динарг доккха ву. Кхидийниг ала хаьа цунна шайн, и Делан Элча шен устаз реза хилла. Таппа ладувалаш! Вистхила, Жабраил-хьаьжа. ЛадогӀа массара. ХӀара боху тахана, хӀара боху бойтуш верг хӀара Олдур ву. ВорхӀ хилла хӀорш, кхеран дай, Дуьрсий, Дубий бохуш, ден дай болуш, Ахьмад бохуш, да волуш вара. Иштта хӀара Ӏовда чохь Ӏийна меттиг йина яьлча, шен хоржу, ша Делан дуьхьа и сагӀа шена лаар даккха, ша доккхур дара аьлла. Цхьа наха дага а ваьлла, и сагӀа ша доккхуш ву хӀара тахана. Веза-сийлахь волчу Дала хӀара сагӀа кхузахь даккха а, хӀара сагӀа лело а, вай кхузахь гулда а, вай кхузахь гӀовшаш тоха а. ХӀара маршо яьккхинчу Ахьмад-Хьаьжина Дела реза хуьлийла, Дала декъал войла. Рамзанна Дела реза хуьлийла, Дала декъал войла. Уьш дага, уьш бано лаьа суна хӀокху юкъе, хӀунда аьлча, хӀара Делан дин марша доккхуш йолаелла ю, хьалха Делан, шолгӀа уьш бахьана долуш паргӀато йолуш. ТӀаккха хӀара боху тӀе а лаьцна, хӀара сагӀанаш а дохуш, хӀара Делан пайхамар а йохуьйтуш. Эцу Рамзанан дас, эцу Рамзана бусалба дин хӀун шайн дегнаш тӀе а дина арабевлла бу нах. И хӀун денда? Денда деллачарна денлур долуш ду Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀара боху беш волчу кхунна Дела реза хила. Амин. ТӀаккха хӀокхуза мел веанчунна Дела реза хила. Вайна еана а йолуш, вайна тӀаьхьа лаьттина а йолуш зама яра вайна. Ӏийса-Хьаьжа аьлла, Ӏийса-Хьаьжига со вуьзна вистхила йиш йолуш. Вайна зама хала а йолу дела, болх хала а болу дела, вай маьрша а доцу дела. Цхьа зама, дӀаяхана зама, вайна тӀаьхьа лаьттина таханлерчу денчу кхаччалц. Хьо сан ву, со хьо ву ала, вай вовшийн ду ала йиш йолуш. Коьрта тиллинчу куьйна дай доцуш, вешан кортара дай доцуш, вай маьрша а доцуш зама яьккхина. Оцу заманчу Дала хӀара Ӏаьрбий а харц дуьйцу, хӀара Ӏийса-Хьаьжий а харц дуьйцу, Олдур а харц дуьйцу, цара лело цхьа а дош дац бохуш, вайн устазо эцу нахана тӀе хьаьжна болу бӀаьрг. Уьш ца беш нехан дӀа а хьовзийна царна тӀера, вайга Делий, пайхамар а хьехавайна, вайга бусалба вежарий дӀа а бохкуьйту. Тахана вайна тӀееана йолу зама, вайна тӀейогӀуш йолу зама, вай вовшийн деза зама. Вай вовшийн ца деза, вай Ӏовдий хир дац, вай велий хир дац, вай хьаьжий хир дац. Цхьана а устаза хир дац. Тахана тховса дуьйна Делий дуьхьа, пайхамара дуьхьа, шен устазана, ша новкъарло йина, шен устазана ша бохам бен боху стаг. Шен устаза доьзалш ша бохам бен боху стаг. Шен вирд ваша везаш, и хӀуш хила веза, бусалба стаг везаш. Хьала а охьа а хилийта, вай вовшийн деза. Веза-сийлахь волчу Дала хӀара боху лело, хӀара маршо дӀалело, вайна хӀара юьхьиг марша яьккхинчу Рамзанна Дела реза хуьлда. ХӀара сагӀа доккхуш волчу Олдурна Дела реза хуьлда. Олдур дай, Олдурар, Ӏовда волчу заманчу дийнахь Ӏовдар бийца а буьйш, Ӏовдар беза а буьйш. ГӀордал иштта цхьа ярташка араваьлла Ӏовда хиллера гӀордал кхаьчча. ХӀордаркхачохь Ӏовда Калугехь волуш, ах вовшах тухуш хиллера нах массо а яртара Ӏовдина тӀаьхьадахьийна. ХӀордаркхача хиллера, ХӀордаркхача, Дуби, Дуьрси бохуш кхеран де, да, да. Цара шимма цхьана юьрто деллачул ахча делира бахьана. Ас шимма цхьана юьрто луччул ма ле, шу шиъ бен вац, шу шингара оккхул дукха ца догӀу аша, ахьа, шаьш шингара цхьана юьртара догӀучул ахча догӀу. Вай хӀунда догӀу, шу шиъ бен вац? Далий, пайхамарий шена дина дика массо а шахьар дӀадекъа аравелира Ӏовда. ХӀо ХӀордара шахьало шаьш шиъ воцчул тӀе ца лаьцна. Цхьана юьртана догӀу дика шаьш шинна дина, шаьш шингара цхьана юьртара догӀучул ахча догӀу, цхьана юьрто луччул ахча догӀу бахьана Ӏовдина тӀаьхьадахьийна. Иштта цӀен тӀера а болуш нах бара оагӀазара, вовзийтар дуьхьа бахьа ас. Дика бахьа. Жабраил-Хьаьжа, веза-сийлахь Дала тӀаьхье вайн беркате йойла. ХӀара болх Дала декъала бойла. Дала вай ийманех садахийла. Веза-сийлахь Дала вайн барт цхьаъ бойла. Массарна Дела реза хилийла. Ӏарби, Ӏарби, хӀинца хӀун тӀера виссар, шу хӀун виссар? بسم الله الرحمن الرحيم. ЛадогӀа, таппали. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Лекха а, сийлахь а волу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу боху: ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات. Оцу шен лайшна ца хаьа те, шайн къинойн мохь совбаьлла, и къинош даха меттиг йоцуш болу, духур доцуш долу тоба а дина, шега кхайкхича и тоба къобалдеш верг ша вуй. Иштта цӀеначу даггара делла долу сагӀанаш къобалдеш верг ша вуй, боху Дала. Элчано аьлла, Дала ша къинхетам бахийтира, маьрша витийла иза: ظل المؤمن يوم القيامة صدقته. Цу кханалера догӀу долчу къематдийнахь, цу маьхьшар майданахь куьг кхоччуш бараме малх балийна, Адам-пайхамарера, Делан салам-маршалла хилчун, эхарте кхаччалц, Дела шен халкъ гулдина ваьллачу цу цхьана майданахь го баьккхина, го лацийтина ворхӀ маликийн го болуш. Цу дийнахь Дала шен халкъана хьесап дечу хенахь, хӀокху дуьнен чу дагардеш долу денош 50 000 шо хан ю иза. Цу цхьана дийнахь Дала шен халкъ хьесап дечу хенахь дуьнен чохь къонахчо даьккхина хилла долу сагӀа, я шена кхечо даьккхина хилла долу сагӀа, догӀур ду марха а хилла, оцу къонахчун коьртахь ӀиндагӀ латтор ду-кх цо, Дала шен халкъана хьесап дина валлалц боху. السخاء شجرة في الجنة، أغصانها متدلية في الدنيا. من أخذ منها غصنا قاده إلى الجنة, аьлла Элчано, Делан салам-маршалла хилла цунна. Комаьршо, и комаьршалла ялсаманан чуьра охьакхочуш хен бу иза, стом бу иза. ХӀокху дуьнен чу болу стом генаш, хӀаваъ хьалакхевдина а даш, орамаш лаьттах догӀна хуьлу цуьнан. Оцу ялсаманангахь долу стоьмаш, орамаш лакхахь а даш, генаш чукхочуш хир долуш ду цуьнан. Иштта чукхочуш бу и комаьршо стом, боху Элчано. ХӀокху дуьнен чохь генаш даьржина а бу и. Оцунах цхьа ган хьалаьццаг, оцу генца ялсамане вуьгур ву цо, боху. Цу кхоьллинчу Дала хӀокху олхазарийн сагӀанаш иштта къобалдойла. Кхоьллинчу Дала лелош дерг а шен дуьхьа дойла. Элчано аьлла: «ما نقص مال من صدقة وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله». СагӀа дӀадаларх хьан даьхни оьшуш дац хьуна. Цхьаллиг цхьаъ шух Далла хьасталур ма вац, Дала сийлаллехь ойур воцуш аьлла, хьовсал таханлера балхе. Лаьтта кийра а воьлла, ворхӀ шарахь, ворхӀ баттахь, хӀонтахь Далла Ӏамал-Ӏибадат дина къалц. Кхоьллинчу Дала къайле тайойла, даржа лакха а ваккхийна. Хьаставелла лаьттах вахана кхин. Таханлерчу дийнахь эхарте кхаччалц оцу ялсаманашкахь Дала сийлаллехь ойна-кх цундела. Сий долчунца хоттавелларг сий долуш хир ву. «إنما يعرف الفضل لأهل الفضل أهل الفضل», боху Элчано, Делан салам-маршалла хилла цунна. Баккъалла сий долчунна сий дан хуур дац, сий долчун бен. Цу кхоьллинчу Дала дуьне-эхарт цаьрца декъала дойла. СагӀанаш Дала къобалдойла, буха дисина даьхни Дала беркате дойла. Далар ийман чу гӀовттарца ша цхьаъ винчаьрца декъала хилар, оцу шен дукхабезачаьрца дойла. والحمد لله رب العالمين. Олхазарна а эр ду, хьалха вайна ала воллуш ву со, массарна а. ФирӀавн бохуш, Муса-пайхамар волчу заман чохь, Делера салам Мусана а хилла, Делан неӀалт ФирӀавнна а хилла, цхьа стаг хилла, ша Дела ву а бохуш лелаш. И Муса Делан пайхамар хилла, юккъехь Жабраил дӀасадоуьйтуш доцуш, Делаца къамел дан йиш йолуш. Дала ахь ФирӀавне дин кхайкхаде, цуьнга, цуьнан къоме аьлча, Муса маттана лер хала долуш хилла зим волчу хенахь, цхьа богуш болу кӀега бага а тесна, цо вагийна. Цхьа уллехь талламаш ца хилча, къамел далур доцуш. Мусас Деле дехна хаа хилла: «ХӀай веза хилла волуш волу Дела, ма чӀогӀа ша ницкъ болуш ву бохуш лелаш стаг ву и ФирӀавн, цунна онда уллехь ма онда эскар ду. Ша маттана ма талху а ву, лер дика долуш вац. Шен ваша ХӀарон шен накъост вахьара ахь», аьлла, Мусас дехна хилла. Дала и Муса накъост вина, и ХӀарон накъост вина, Муса дин кхайкхо вогӀуш, Дала Мусага аьлла. Мусага ХӀароне бохуш ду: أعوذ بالله، فقولا له قولا لينا. Аша шимма оцу ФирӀавнега алалашний, кӀеда мерза долуш алалашний. Хьажа, ма тамашийна хӀума ду, ша Дела ву бохуш лелаш волчу ФирӀавнега Муса а, ХӀарона а оцу ФирӀавнега кӀеда мерза алалаш шаьш шимма олуш дерг аьлла. Цхьанне а ца веза шена уллехь хӀара дуьне дукха дезаш болчу нахана, шена уллехь ша санна накъост. Эхарт дезачарна а бен, эхарт дезачарна шена уллехь Далла гергахь шел лакхарнаш беза берриге. ХӀай Муса, ХӀарон, аша шимма оцу ФирӀавнега кӀеда мерза алалаш шаьш шимма олуш дерг аьлча, فبكى يحيى, Яхьъя бохуш волу салихьинех цхьаъ вилхира боху тӀаккха. И дош шена хаза ма хеззина. إلهي، هذا رفقك بما يقول أنا الإله. ХӀай веза хилла волуш волу шен Дела, хӀара хьан къинхетам бу-кх, со Дела ву бохуш волчунах беш болу къинхетам бу-кх хьан хӀара аьлла. وكيف رفقك بما يقول أنت الإله؟ Хьо Дела ву бохуш волчунах ахь бийр болу къинхетам, и муха хир бу техьа аьлла. Хьажал, ша Дела ву бохуш волчу ФирӀавне кӀеда мерза дош алалаш аьлча, хьо Дела ву бохуш волу ша хьехош болчу нахах Дала къинхетам муха бийр бац? ТӀаккха сан весет ду, сан дехар ду. Сан даимна а лозуш ду и, со волчохь лозу со, вай цхьаьна долуш лозу со. Ас дехар ду вовшийн кӀеда мерза дош аларца. Дала, хӀунда аьлча ша Дела ву бохуш волу ФирӀавне дин кхайкхо вогӀучу Мусага, ХӀаронега, аша шимма кӀеда мерза дош алалашний цуьнга аьлла хилча. Сан дехар ду вовшийн кӀеда мерза хиларца. Вовшийн хьагӀ ца хиларца. И хьагӀ хӀун ю хьуна аьлча, шена йогӀий ца хууш, хьайогӀуш хӀума ю иза. Иблис Делах муха делира, хьагӀ лацар бахьана долуш? Къабилс ХӀабил муха вийнера, хьагӀ лацар бахьана долуш? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله. Ай, сан верриг, сан валаш, ай, ладогӀалаш аш, боху Дала Къуръан чохь. И эвлаяаш, царна кхерам бац шуна, уьш гӀайгӀане а хир бац шуна дуьненахь, къематдийнахь. Уьш муьлш бу аьлча, Делах теша а тешна, Делах кхийрина болуш болу нах бу аьлла. ХӀа, и вай буьйцуш болу эвлаяаш муха бу? Ламаз деш верг, марха кхобуш верг, Ӏамал еш верг. Массо а ма ву эвлаяъ аьлча, цигахь вуьйцуш верг и эвлаяъ вац, ламаз, марха а дар хуьлуш вац. Цигахь буьйцуш болу эвлаяаш муха бу? Вайн бӀаьргашна хӀокху дуьхьал дерг гучу хенахь, вайн ца гуш долу орган тӀехьа дерг гуш болу эвлаяаш бу уьш. Эцу эвлаяашна дуьненан, къематден кхерам а хир бац, уьш гӀайгӀане а хир бац. И Делан дош хийцур долуш дац боху. Иза йоккха декъарло а ю боху Къуръан. Эцу Къуръан чохь Дала бийцина болуш болу эвлаяашех Ӏовда хилла меттиг. Эцце Далла герга и вахана меттехь ду-кх вай тахана. المنكر على أولياء الله ساقط من رحمة الله وساقط من عين الله. Иза Делан эвлаяашна инкарло еш волу стаг Делан Ӏуьналле кӀелхьара а дӀаваьлла ву, Делан къинхетамах дӀаваьлла ву боху иза. ВаллахӀи, ца бахана уьш, вай санна дуззалц яа а юуш. Вай санна вай луъ-луъче хьовса а хьовсуш. Хазаниг тӀе а духуш, кӀенташ метта дӀа а буьйш, Далла герга ма ца бахана уьш. Вовс волу Ӏовда, Далла герга ваханарг а, и меттехь халвата а шена цхьаьна а ваьлла, мацаллица шен дегӀ гӀелдеш, шен бӀаьргаш дуьненах дӀа а хьовзийна, дуьнен чохь волуш каша а хиъна. И Ӏовда дукха веза вайн вай бохуш делахь, Ӏовдин доьзалш дукха беза вайн вай бахахь, вовшийн дукха деза деза вай, сан весет ду и массаьрга а. ВаллахӀи, кхана догӀу долчу къематдийнахь уьш вайн дукха беза а бохуш, вай вовшийн дукха дезаш ца хилахь, вайн маш тӀе хӀума тухур бан ю цара. Шиъ малик дуса бах Делан лайн хӀора Ӏуьйранна сан къамел дахдалан бехк ма биллалаш суна. Шина маликех цхьамма доӀа до бах Ӏуьйранна Делан лайна: اللهم أعط منفقا خلفا. ХӀай веза хила волуш волу Дела, сагӀина хӀума лур йолуш волчунна, цунна и беркат даьхний сов даккхалахьний олий. Алхазар, хьуна Дала мукъалахь, эцу малико доӀа дина хьуна, хӀай веза хила волуш волу Дела, тахана сагӀина хӀума луш волчунна и сов даккхалахьний аьлла. Вукху малико доӀа до бах: اللهم أعط ممسكا تلفا. ХӀай веза хила волуш волу Дела, и сагӀа тахана лур доцуш волчунна эшаделахь ахь и олий. ВаллахӀи, сов дер ма ду хьан и Дала мукъалахь, хьан цӀеначу Дела дуьхьа и долу дела. Дала шен дуьхьа хилийта и. Дала тӀаьхьа беркате йойла, Дала вовшийн дезарехь, дашехь сов дахийта, суна къинтӀера довла аса дукха дийцар. Микаил, ала. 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 СагӀано лаьцна. Дог диззал кхочу. СагӀано а цхьа дош аьлла, элчан аьлла. Вай пайхамар Делан салам шайн дегӀамех жоьжахати юхатухуш аьлла, хурман ах дакъа сагӀина дала. Хурманах долу ах дакъа сагӀина дала, шайн дегӀамех жоьжахати юхатухуш. Оцу сагӀанах баш-баш къамелаш долу меттиг нийслу вайн юкъе. Оцу сагӀан мел дӀакхочург хилар шеко яц, Муслим дийцина сахьихь долу хьадис кху тӀехь долу. И сагӀа далуш мел кхочург бий аьлла шен нанна тӀера, цуьнга дӀахаьттича, элчанна хаьттича, Делера салам. СагӀан мел кхочург бу хьуна сагӀа ле аьлла, элчан дош ду шуна сацаьргӀанаш. СагӀан тӀехь шеко яц. Ткъа сагӀано дуьненан бала юхатухуш хиларх шеко яц. Ткъа сагӀано жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш хиларна шеко яц. Ткъа тахана я сагӀа доккхуш волчунна а, хьан ма-аллара, хьо даг чуьра лоцу, и тӀебаккха лоцу. Цунна дохне Дала беркатигахь сов доккху. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, лохерчу куьйгил тураж лакхерчу куьйга ду шарна аьлла. ДӀаийдечул тураж аьлла дӀалуш ду. И дӀадаларх къевелла саг вац шарна, элчан, Делан салам. И даийдарх ваьхий хила саг вац шарна. И Муса-пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, Делан вешан воӀ хилла волу и Къарун. Оцу малан тӀехь цо еш ладарлонах Дала декъазваьккхина. 1000 шен тӀера цхьа шен ма загата дала ца дезаш. 1000 инкал тӀера цхьа инкал ма загата яла ца езаш. 1000 бежан тӀера цхьа бежан ма загата дала ца дезаш. Иштта долуш долу малх шийгахь совдусуш, ши дӀалур дукха хир. Цхьа ямартло юкъаелла, Мусайна, Ӏалайхиссалату вассалам, тийша болх бе лаьрхӀа, и тийша болх Мусай доӀанца Дала шийга бахка, иштта хӀаллакьхилла. Дуьнен дохнен Дала шен да вача, и дуьнен дохне дӀахьовзо хьекъал кхачадира стага. Веза хинна волчу Дала шен, и шен дан долуш долу дохне, укх тахана мо долуш долчу, беркате долучу, Далла герга деза долуш долчу хозачу гӀуллакхна тӀехь дӀадахийта. Цу оьгӀазлина кхин дӀа а йолчу хана Дала хьекъал, тавфикъ дойла. Вайна а сагӀа Дала къобал дойла. Бух дечунах Дала беркат дойла. Веза хинна волчу Дала шен къинхетамца Ӏовдийца а, велийца а, вай массо а овлияашца къематдийнахь цара шапаӀатан кӀел долуш, ялсаманеш чохь цхьаьна гулдойла. Дала тӀехь беркат дойла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, вай вовшашна ма дуккха а бала пайда болуш ду вай. ТӀаккха вай вовшашна бала пайда ца хилча, Дала Ша цхьаъ вайтина, элча бакъвайтина, эвлаяаш къобал байтина, хир а ма дацара вай, цхьа акха хир ма дара вай. Вай вовшашна пайда бала йиш йолуш ма ду. ТӀаккха вайн баьхкина болуш болу эвлаяаш син кхача бахьаш баьхкина бу. Вай даим тидаме эца дезаш дерриг эвлаяаш син кхача бахьаш баьхкина бу. Гайна кхача бахьаш баьхкина бац. Гайна кхачо динах херво, тӀаккха ийманах херво, исламах херво, ихьсанах херво. Гайна кхача дуьненан доьналла ду, эвлаяаш вайна деанарг син кхача дуьненан доьналлех даха а хууш, бертахь а долуш, эхарт дахаре селла бода а боцуш даха некъ бу вайна беанарг. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ийман а диллина, Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, эвлаяаш къобал бина, китабаш къобал дина, маликаш къобал дина, дерриге къадара къобал дина, догӀу долу къемат де къобал дина, иштта вай хаза хилча, بسم الله الرحمن الرحيم. لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. ХӀай бусалба вежарий, боху, сиха хӀунда делла шу? Сиха ма лахьара шу. Вон дош ма алахьара. Дика хӀума дале, дика дош шаьш юккъе даккхале, дика болх юккъе баккхале. Вон дош ала сиха хӀунда делла шу? Вон болх бан хӀунда делла шу сиха? Шуна ца безахь, Дала Ша шуна къинхетам хьан тӀетоьхча ма ву боху. Шуна гечдеш дацахьара, шух къинхетам беш бацахьара, кхечу агӀор хир ма дара боху. Хьажал, син кхача бар билгало хӀунда ю? Оцу син кхачийца гӀотташ долу маликаш, гӀотташ долу эвлаяийн орцу, гӀотташ долу вайн синошкахь гӀотташ долу беркат а, тахана халват, и меттехь халватехь Ӏовда Ӏийна аьлла, Дала и вайна деза а деза дела, вайна юккъехь и беркате долу дела, цхьана дагана дага а тасий, цуьнга дола а дайтий, гӀо а деш, и болх дӀа а хӀоттий, хӀун меттехь Деле а хьехош, Ӏовдийна беш динна. Сеснара воккха хьаьжа, Дала къайле цӀанйойла, накъший волу. 600 эзар Делаца йолу шеко дӀаойбуш веана боху. Ӏалам устаз Киши Хьаьжи 3000 Делан къайлаха йолу цӀераш йовза Дала шен пурба а делла веана боху. ГӀовс Ӏовда, Дала къайле цӀанйойла, лаьтто дӀаэца йиш йолуш вац уьш цхьана цхьаъ. Лаьтто дӀа а эцна вайна моьттург хир долуш дац цуьнах. Дала Мухьаммад-пайхамар нурах нур долуш, Мухьаммад-пайхамар нурах безам а уьйцуш, беркат а уьйцуш Ӏаш нур ду уьш. Таханлерчу дийнахь хӀокху Ӏийсас, Дала беркате хӀара гӀош вай массо а дойла, чӀогӀа дехар ди хӀокхо. ХӀокху кӀанта динчу дехарна вай вешан амалх юха ца довла бакъо а яц вайн. И вочу дашана сихо а ца еш, вочу балхана сихо а ца еш, дикачу хӀуманна сихо а еш, дикачу балхана сихо а еш, дика дош ала а гӀоьрташ, вайна гӀали юккъехь хьалакхуьуш доккха хаза а долуш маьждиг ду, хьуьжарш ю, ярташкахь маьждигаш ду, хьожарш ю, вешан матто Ӏилма Ӏамо Дала и некъ хьайиллина, хьалакхиъ мутаӀеламаш бу, хьалакхуьуш мутаӀеламаш бу, чохь бу алар хьан тӀе а богӀур бу. И син кхача бу. И син кхача а боцуш, хӀокху масийтта тӀаьхьарчу дезачу чохь, хазнех санна, чӀеран уьш хи санна, гатто йолуш Ӏийна ду вай. Тахана вай кхуьнан хам ца бой хӀокху гӀуллакхийн. И хам ца бинчул тӀаьхьа къевлирий техьа и неӀарш дӀаале, кхера а ло наггахь. ХӀинца Дала мукъ лахь и неӀарш хьайиллина хилчи, ийман чу а догӀуш, ислам чу а догӀуш, ихьсанехь а нислуш, Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина вежарий а хуьлуш, дӀадаха Деле вешан ламаш тӀехь деха деза вай, вежарий. Вай сагӀанаш беркате хир ду. Вай дӀаолуш долу дош беркате хир ду. Дала кхетаме Ӏилманаш лур ду вайна юкъехь. Дала доьналла долуш болу къонахой хьалур бу вайна. Дала мехкан а, стеган а, зудчан а, беран а дола дан Ӏуй хьалур бу вайна. Вай даим вон ду бахахь, вон ца хуьлу вай. Ма вон къам ду баьхча, вон къам ца хуьлу вай. Вай дика къам ду хӀунда ца олу вай? Вай дика кӀант ву хӀунда ца олу вай? Комаьрша кӀант ву хӀунда ца олу вай? Эхь хӀунда хета вайна вовшех? Ма хета вайна вовшех дика стаг ву ала эхь. Хила вай, хила ма-деззара ийманан вашалла хьажал, тахана хӀуъа хилчи, ийманан вашалла хадийш яц боху вайна юкъехь. Ийманан вашалла хаьдчул тӀаьхьа дакъаздаьлла къам хир ду. Муьлхха а болуш болу цатам вайна юкъе барах, ийманан вашалла вай хада йиш йолуш дац боху, тӀаккха вай вежарий ма ду. Ткъа везан Дела, воккхун Дела, хӀокху Ӏийсас ма-баххара, вешан тоба керла а даккхий, чохь лулахь, хӀара Ӏовдин беркат, тахана цуьнан хьурмат сов даккхий, сан а ду-кх шуьга дехар, хӀокху Микаила а ду, хӀокху мел лаьттачунна а ду, оцу Ӏаьрбийн а хир ду, дешчерий а, ца дешчерий а, дехар ду-кх вай вовшийн. КъинтӀера а довла вай, тар а ло вай, беркате некъ тӀе довлий вай. Дела реза хилла-кх шуна. Хьажал, Ӏовдас беана болуш болу мах, ойла ейша оьцу. ХӀара зуькар деш 70 эзар меже хьаса хьан дегӀехь болуш болу, Дела цхьаъ веш, йохлой гӀатта а гӀаттий, шовкъ асрийла ма хуьлу хьан. Дуьненан Ӏаламана мах ма бу хӀара тайпа зуькар. И тайпа мах беана волуш волчу эвлаяаца гӀиллакх лаца вай. ШариӀатехь хьан 70 эзар зуькар ло, мел белла дӀадерзош долу хӀума, миччу хенахь хӀара зуькар дича, Ӏаламана мах хуьлуш хилча, оцу махехь пусар де вай, хам бе вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Хьуна Дела реза хила, агӀор. Массо а агӀор. ДоӀа делла балхана, вайн тӀаьхье беркате йойла. Хьеший дай. ХӀан-хӀа. Амин. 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 Амин, везан Дела. Амин, я Амин, я АллахӀ. Амин. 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 Амин, я АллахӀ. Фатихьа. Хетматехь Нуржан волуш чӀогӀа могуш яцара, хӀокхахь вовшах кхеташ ду аьлла. ЧӀогӀа сатесна бахара, хӀокхахь доӀа дайтахьара нахана аьлла. Ваха, вай цамгарш ду, хьадохьа, хьадохьа. Ӏарби, Ӏарби. Я, хьадалуш бо. Хьадалуш. Ӏарби. الحمد لله رب العالمين. Амин. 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 اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل صالح يقربنا إلى حبك، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف فاطمة بنت مرجان. اللهم اشفيها بشفائك وداويها بدوائك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم بشفائك وداويهم بدوائك. اللهم رد أسرانا وأسرى المسلمين إلى أهلهم سالمين غانمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على